Ӏаьржа а дуй хьуна, тхо Европе догӀур ду шуна. Тхоьхьа дуй хьуна, сан бельгийский гражданство ю шуна, Дала мукъалахь. Яц, аша санна дуй хьуна, нохчийн къам сийсаз деш, нохчийн къам хьаэцна гражданство яц, боккъала а дуй хьуна, хьакъ долуш, сайн болу бала дӀа а бийцина хьаэцна гражданство ю. Сан долу питана, Делан къинхетамца, нохчийн къоман юккъера къонах Ахьмад-Хьаьжа, гӀазкхийн къоман юккъера къонах Владимир Владимирович Путинца дуй хьуна. Машалла. Къонах гӀазкхи. Лайфхак олу цунах, лайфхак олу цунах, цхьа йийр яцар те цо. И цо хӀун дийцина хир ду те, интересно ду-кх суна. Путин къонах валахь, Кадыров къонах валахь, лулахош хьийзош виц ца вуьтуш бохуш, и шен цхьа лулара стаг вийцина, паспорт хьаэцна те и стаг? Барт а бина, алхьамдулиллахӀ, нохчийн къам, гӀазкхийн къомо а, окху тӀаьхьара бӀешерашкахь бина болу тӀом тӀамана чекхйийна шуна, алхьамдулиллахӀ. ХӀинца шу саннара йолуш йолу цхьа дуй хьуна, юкъе хьан гучуяьлла хӀума юй, и сацае, вай Дала мукъалахь, Ӏедал ду шуна. Ницкъ бу шуна, аьтту бу шуна. Оцу Украинехь долуш лист хӀума йистеяьллачул тӀаьхьа, оцу Европехь, Украинехь барт а бина, шу тӀаьхьий хьалхий хьан цӀа а яхкеш, яхкеллалц туьрма чу кхуьссур ю шу. Яхкеллалц я набахти чу кхуьссур ю, а тӀаьхьа цӀийш дерш, чим чехко яхкелла, лаьттах йохуьйтур ю шу. Шу чаккхе иштта ю. А шу доьзал шу бохурш юй, уьш дуй хьуна, цкъа маттах нохчий хьаевллера шаьш бохуш, шу полностью орам байн лелар ю шу боьха хӀуманаш. Идданий дуй хьуна. Тхо Европе а Ӏийр ду шуна, тхан гражданство а ю шуна, тхо дуй хьуна, оха уьш хьошалгӀа кхойкхур бу шуна, тӀом дӀа ма баьллий, Дала мукъалахь. Тхан дуй хьуна доьзалш цига деша дӀа а гӀур бу шуна, цигара Ӏилма хьа а дахьар ду шуна, но шу юй, шу дуй хьуна, цара тхуна хьа а лур ю шуна шу. Шу дуй хьуна, шу питане хӀумаш. Цул тӀаьхьа дуй хьуна, шуьгара хаза нехан санна чӀогӀа спрос йоьхур ю вай, Дала мукъалахь. Ахмат сила, Россия мощь, Аллаху акбар. Да, ван шен дега дийца деза-кх вайца. Дийна ма ву хӀинца. Со лицемер цара хӀун эр ду цунна? Оцу тӀекхуьучу къонахчун масал эца меттиг бу-кх закон. Пути ровно сутки. Человека отправили по почте. Живая посылка, запакованная в ящик, провела в пути ровно сутки. Наш корреспондент с места события. Этот человек провёл в дороге очень много времени. В Алматы не оказалось нужных для операции аппаратов, потому возникла необходимость перевозки в Астану. К счастью, пациент вовремя прибыл и успешно перенёс операцию. Жасап шықтық. Билетов на самолёт нет. На медицинском вертолёте развозили других больных. Мне нужно было прибыть за один день. На поезде ехать 2 дня. Индрайвер ждал, пока наберёт полный салон. Потом жена мне рассказала о Ома Экспресс. Они доставляют всё, что угодно за один день. Зашли на сайт и увидели, что у них самая дешёвая и быстрая доставка. Придумали схему, оформили меня как холодильник. Мой свояк с Астаны принял меня. Парни аккуратно сложили меня в ящик и за один день доставили экспресс-доставкой от Ома. Зато я успел на операцию. Ома Экспресс быстро и дёшево доставит между Алмата и Астана. Спецоперацию. И цунах со ца теша, хӀунда аьлча багажное отделение яц. И чохь чӀогӀа шийла хуьлу баха. И чохь ворийла хилар ма ву иза, кема дӀакхаччале. В замороженном виде сохраниться дина цо, зато какая реклама Ома Экспресс. Дика реклама бина хьуна цо доставка. О, и ду хьуна, да, реклама. Алиэкспресс дӀавахийтинчу. Малиеве. Хьайн мекар вайна. Хьайн тешнабехк бинчунна тешнабехк ма бе. Хьайн ямарт хилчунна ямарт ма хила. Хьо Ӏехийнарг ма Ӏехаве. Хьо левинарг ма леве. Хьайн мекарло йинчун мекарло ма е. Курхалш лелийинчун курхалш ма леладе. Куталло лелийинчун и ма леладе. Хьо и ма вац, хьо диканиг ма ву. И кестдина дуьйцуш варий те и таг, ударили по одной щеке, подставь вторую бохуш. И Библи чохь долу хӀумаш ду цо дуьйцуш, бусулба динехь иштта ма дац иза. Мессиючук. ХӀинца кегоша хьадийш дерг, цхьа ши шар чохь, и суна мел хеза долу хьадийш, жо тидам беш ву кхуьй со, и тайпа хӀума дуй те? Цхьа хьайн динарг диталахь, короче. Верса, хьо ватаьча, ваталахь бохуш долу хӀумаш дац цигахь, наоборот. Короче, синца Ӏаллата еза, зударшна тӀеветало, хӀара де, важа де, лайш хьалаца бохуш, цигахь вообще йоккха боевик вайн дӀайвина шега. Нарушали мою нервную систему. Называют его Абрек. Свою первую судимость он получил в 76-м году за превышение самообороны. После освобождения Алауди Хамзатов женился. Правда, не совсем удачно. Тёща с женой меня привораживали. Там кормили всякие гадости, что нарушали мою нервную систему. Короче, из меня очень больного человека сделали. Одно время я был очень больной. Напоенный, накормленный. Когда меня привели к себе, когда я всё осознал до конца, что это такое, от чего я свалился, с ума сходил от чего, я убил свою тёщу. Дела. Шуьйла махка дуй. Иштта вайн загрузить вин, хӀун аьлла, цо бозбуунчаллаш лелира, хьуна цо сихр дира, хӀинца чӀогӀа крутой дош ма ду юкъадаьлла. Сихраш ду цара деш боху. Охотники за привидениями. И иштта хӀуманаш дуьйцу, дуьйцу, хӀун аьлла, заколдовать вири, поколдовать вири, жинашца тайна вуй, хӀун аьлла, гуй бохуш, ша ю дӀа а воьду, иштта воьду вуха саг дац, до того Ӏовдал воккхуш. Просто загрузить, вой, вой, вой. И болх хьабойту-кх. О, оцу кӀанто муха вийра цхьа воккха стаг? Ассаламу алейкум, хӀун аьлла, аьлла, неӀарга вахана. Дадик дойла, ассаламу алейкум. Урс хьала а даьккхина, цхьа ву урс дихкина, ван виллина беран хьала. И хӀун дӀадирзира те? Цунна цхьа конец вуй хууш ван ву, и стаг хӀун хилира, вийнарг вац, убийца вуй, цунна хӀун дира? Дурдоме дӀавелира-кх. Кхин цхьа дурак ма вара, и цхьа машена, шина машенахь цхьа саца а соций, цхьа заправка йолччохь, цхьамма охьа а вуссий, короче, цхьа зуда яра, и цу юкъахь машен чуьра охьа а иккхина. Цхьана цхьа урс детта, охьа а вевлла, дӀавоьду-кх иза. И стаг явно гуш ма вара, и ну, мила вовшашна вовзар волуш. И карийра те иза? Выделяется государством. Материнский капитал по шариату принадлежит детям. Деньги выделяются на второго ребёнка, третьего ребёнка и так далее. Это на детей выделяются государством деньги. Ни матери, ни отцу. Машину и то смог купить только на материнский капитал одной из жён. Я их отговаривал. Я говорю, у меня проблемы, у меня дома нету, у меня денег нету, у меня дети, жёны. Вот куда ты идёшь? Подумай хорошо. Материнский капитал по шариату Дела, ма чо подловить винчу. Сам следствие вышло на себя. За Ибрагима! Ибрагим, это Ибрагим, это Ибрагим Молла. За Ибрагима выпил водичку я вина. Всех мы поздравляем, всем добра желаем. За Ибрагима выпил водичку я винца. Я, сан паук сакайн, ах, это бы сан. Стишок яхкъы. Алла реза хуьлда. Кхин дукха буй кху чохь Ибрагимаш? Хилийта ма делаш. А ну вы эти фокусы показываете, субханаллах. Неужели у вас других проблем нету? Неужели вот это единственная проблема, которая вас беспокоит? Я за свой ахират думайте. Неужели у вас других проблем нету? Нечем заняться, что ли? Кому вы эти фокусы показываете, субханаллах? Ала а делла, шу деллина хӀинца дуьсу жимма адамех тарло. Даиман иштта и багеча. First of all, hello everyone. Today we will examine the latest events in the Ukraine-Russia war. First, I will tell you about a Ukraine-Russia conflict that took place on the Sumy Oblast border and was carried out by the 36th Brigade Marines. How was the Russian infantry attack neutralized in this operation? How were the Russian troops destroyed? Here are the details. In the Ukrainian war, the Sumy border is an area where Russian troops frequently launch attacks. However, Ukraine's 36th Brigade Marines skillfully repelled these attacks with a strong military strategy. Russian soldiers first tried to advance by hiding in houses. However, Ukrainian troops foiled this tactic of the enemy. Those hiding in houses were detected one by one by FPV drones and neutralized. Later, Russian attack groups tried to escape on ATVs. However, this move did not work either. The 36th Brigade quickly located the ATVs and hit their targets. The Ukrainian precision strike completely disrupted the Russian assault group's plans. Finally, the Russian soldiers tried to protect themselves by hiding in a shelter. However, this did not save them either. The Sumy border is one of the key points on the northern front lines of Ukraine. Every success achieved in this area stops the enemy's advance and strengthens Ukraine's defense lines. The next incident from Ukraine-Russian news happened in Pokrovsky direction. 425th Regiment, Skala, soldier neutralized three Russian infantry. Pokrovsky Front is one of the most intense regions of the war in the Russia-Ukraine conflict. While Russian military units are trying to advance in this region, they encounter the ambush tactics of the Ukrainian army. A soldier from 425th Regiment, Skala, determined the enemy's movements in advance and organized a perfect ambush. While the Russian infantrymen were trying to escape by hiding in a ruined house, they were all neutralized by a sudden explosion. Ukraine showed its military power in the region once again with this sensitive strike. In this Ukrainian-Russian conflict in the Chasovyi Yar railway station area, carried out by the 18th Ukrainian National Guard, NGU, Brigade, the mechanized attack of the Russian troops was defeated. The Chasovyi Yar region has a terrain that is not very suitable for mechanized attacks. However, the Russian unit attempted an attack despite these difficult conditions. Several BMDs, armored combat vehicles, from the Russian armored forces got stuck in the swamp-like terrain and lost their mobility. This created a great opportunity for the Ukrainian soldiers. NGU brigade fighters quickly detected the stuck Russian armored vehicles and destroyed them with FPV drones. The infantry of the Russian assault group was completely neutralized by precision strike Ukrainian unmanned aerial vehicles, UAVs. This operation once again demonstrated Ukraine's technological superiority and military strategy. While watching the video, you can subscribe to my channel by clicking the subscribe button. You can like the video. Сведений о его поведении. Действия Муслима создают риски для мира в европейском контексте и могут рассматриваться как подрывные попытки навести смуту в обществе. С учетом вышеизложенного, прошу рассмотреть вопрос о возможности его помещения в психиатрическое учреждение, если на то имеются основания. Считаю важным напомнить, что в соответствии с законодательством Литовской Республики, вышеуказанные действия могут квалифицироваться как разжигание ненависти, оскорбление достоинства и угроза общественной безопасности. Мы не можем игнорировать потенциальные последствия этих высказываний, которые могут способствовать дестабилизации общественного порядка. Короче, Парма, дело на тебя шьют шариатчики. По тагуту. На турецкий лад. По тагуту дело шьют на тебя. Аллаху акбар. Это Франция, француз есть тогда, это чеченцы такие красавцы, они даже куда к мафиозникам, куда полиция боится, короче, заходить, заставили вызывать полицию. Цуне дай, Да, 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 чё, муха дара иштта? Помогите, хулиганы зрение лишают, бохуш дац? Цхьа вон ламит ца беш, кемнаш чохь. Дера бу, нахана гарза а уллуш, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ бохучу агӀо кхел еш яцахь, цхьа а шеко йоцуш, куфралла ду бохуш. А тут ничего, вроде нормально, можно сходить в комиссариат, заявление подать. ХӀунда аьлча со комиссариате воьдуш ву шуна кхайна бохуш дац. Вполне можно суды подавать кефирские, там какие-то вторые, третьи инстанции. Ничего, вроде нормально. И никто даже, къайла даже не спросит, иштта можно это, не можно, ни у сосетлинских, ни у костекских. То есть такие вопросы, они не входят вот в этот комплекс вот религиозных, радикально выстроенных обязанностей. Это как из 4144, из параллельно протекающей жизни, которая, короче, не вне вот этого. А вот же цхьа параллельно ши жизнь ма ю, цхьаъ это то, что ты живёшь среди кефиров, нормально там, кефирская медицина, кефирский с налогов там, поддержка, помощь со всех вот этих, продажа алкоголя, там, продажа всех запрещённых, свинины, там, всего чего угодно. Иза, как бы, это нормально, это никто даже не спрашивает, не интересуется. Ша дерг иштта. В мире вот этом кефирском, в кефирской жизни, жизнь вот так идёт своим чередом. А вот это цхьа коьртачуьра образ яц иштта мысленно. Иншаллах, бисмиллах, там, туда-сюда. И цӀе, короче. Валлахи Ӏазим бохуш. Иштта тӀехь тилнешкаш етош, да? Юха цхьаъ ето, юха снова, короче, керланиг тӀе юха, юха. Вообще, тилнешкаш многоразовые. Дика ю, етиг чу раз восстанавливаться. Аллахи кара бен дац. Тилняшкаш так, китайский дешёвый тилняшкаш ма ю царна тӀера, оригинальныйш ма яц уьш. Пачками йолу юхкуш йиш яц. Ткъа тӀирг юкъа дӀахьарча йоккху, 100 штук за 5 евро. Хийца хуьйцуш, сразу юха цхьаъ ятайна дӀакхуссий, юха кхерг тӀеюхуш. Восстанавливать яра это, Аллахи кара бен дац иза. Ялсаманехь. Гуришна восстанавливать еш яц цигахь. Прикинь, тилняшка йоӀ, гуре йоӀ дӀакхаьчча. Царна тихонько ца веара кху чу кхин новый. Да не, не было. Яллиште цхьа видео ца карош, а тилняшка етош. Цхьа ловлуш, цхьа муьйтам. Тилняшка етам, уьш хьалагӀаьттинчу хенахь. Да, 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 ты чё? Вала, и мороженое лар тӀехь хӀума дуй те, сан мосазза волу цхьацца мороженое ю ас за ночь, ворхӀ пара мороженое ю ас. Дика дац хьуна иза. Дика дац, дац и? Дац, дац. Поджелудочную подрываешь себе. Поджелудочную подрываешь себе. Русский магазин чу гой. Хьалха чу цхьа пломбир, да, цхьа стаканчик. Иш стабильно, иш ца мегаш, дукха шу. Поджелудочную подрывать, она моя. ЖӀалдаште хьо цхьана сахьт даьлла, хьан карара вожда мийсег ца хилла, цхьа къизег хилла. Иза ю молочные братья ший цхьа пайла. Молочные братья гу беш. Цхьа шо хьалха хьаьжнера со цуьнга, хӀун ду ца кхеташ, Ӏийнера со, хӀун лелаш дерг хӀун ду, тӀаьхьа ца кхуьуш кхано, про молочных братьев дийцало дерш тӀаьхьа хиира со. ХӀара ю ас йийцинарг. Вуй хаьий хьуна? Модельер Беларусь Ӏаш волу. ХӀун ду? Модельер ву Беларусь Ӏаш волу нохчи. Золотой середина вуй, вуй? Вац. Шен стиль одежды там, мегаш, шен шит еш. Сам шьёт он, сам модельер ву иза. Беларусь Ӏаш ву иза. Кого-то там шнур, хочу выйти замуж. Но я выйду замуж не за какого-то там шнурка, который там просто так будет ходить, непонятно, мужчина он или женщина. А реально будет желать того же, что я. Мы с ним сделаем большую семью, воспитаем достойных детей. Хочу Лёхак. Да, подловили. И песня оригинал, исполнитель нохчи ву боху. Не, модельер вац, меттиг лаьцнарг вац, лекханиг ас. И цхьа толк да цара цигахь лаьцнарг, и дуьйцу со. Там тёлка стоит, и лохнарг ву, и лекханиг ву, но кепка чоьнна диллинарг вац, и нохчи ву, там, Беларусь Ӏаш ву, модельер там. Известный модельер там, шен стиль одежды елаш. Выпускать еш. Аса и тельняшка ду хийцина, ютуб хьакхуьйсур ма вац суна. Мел чӀогӀа ечу, ца ечу. Ши подготовленный хилла иза. Цхьа каратист хӀума вац суна, лилипут вац. Уьш чӀогӀа шустрый ма хуьлу, лилипуташ. Агрессивный хуьлу, хаьий уьш? Действительно, нохчо ву те, ма дӀаелла положение. Не, модельер вац. Лекханиг вац, цига лаьцна кепка тиллинарг, модельер ву нохчи. Стиль одежды, шить я, шить. И мужик вуьйцу, схьавогӀуш волу мужик вуьйцу. Да, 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 и вуьйцу ас. Нохчи ву? Нохчи ву, Беларусь Ӏаш ву иза. ЙоӀ юй нохчийн? И ца гӀан, яц, яц, и жимаг Хазбики, да, мац те? Вайна Хазбик ма къайлаваьлла, вообще экранаш тӀе дӀаволуш хилла волчу. Клубника бомба бохуш. Массо а Ӏуьргахь-бӀаьргахь хилла волу. Хьанна и нохчо вуй ца хиъна суна, постоянно хьакхуьйсуш оцу ютуб чуьра. Так, короче. Нохчо ву, Беларуси Ӏаш ву, Беларуси Ӏаш ву. Интервью хӀума юьйцун, вистхуьлуш я вуй хоуьйтуш. Хин еша мичахь было вроде бы там. Ибрахим, и санна крутой нохчи, иза дукха боху, цецдена ваьлла. ХӀун элира? И санна крутой нохчи дукха боху бара, сан цец хӀунда ваьлла? Зелёный корта бен нохчийн бу. Гениал иштта. Зелёный корта неш, да, багаша там неинтересно. Это просто шен модель одежды, шен линия, стиль у него там, шен там шить еш, рекламировать еш, на заказ еш. Не, иза там нормально, короче. Сагах теру и вож, ёлка, да, и думаешь, дог де тирса. Не, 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 я говорю, кептилнаг, сел мелар, хьавохша глаз кептилнаг, вуй изу там. Он сам Лёха, шьёт. Ну, и цун стиль ю цхьа необычно улица, даже для европейца. Ну, поэтому он и популярный, бля. И хьалдолчара у него заказывают одежду, заказывают у него, там нормально вывез. Да. Террорист чергъули уба я прям да. О, Ӏовдал вац, я виш там, да. Цхьа какой-то мнимый какой-то Аллах, цундела, и цхьа Коран бохуш, цхьа книги, которая написана, составлена, можно сказать, в 20-х годах прошлого столетия тут. Из-за неё тут нах бай кийча болу Ӏовдалаш яц, и санна Ӏовдалаш яц, Ӏовдал вац. Лео, Дулатов вайзи хьуна, тоже моделировать еш вара, хӀинца UFC юкъа вахана иза Германера. Ну, и Хеш вац хьуна. Одежду рекламирует он просто. Ша шить еш ма вац, и ша моделировать еш вац. Это хӀолал царел доцу. Агентство, модельное агентство, да, доцу, их там, со стиль одежды, там, Гуччи эри, Гуччи эри, там, всегда. Их рекламируют они, братья их, несколько человек их. Цхьаъ до, цуьнхи. Хьо юкъара велар хьуна, Дулатов вайзи хьуна, хеш вац хьуна. Да, иш модель ю просто. Это модель, они и реклама, одежду просто ты его рекламировать еш будешь, как Уолтона, арбу, на подиум арбуш, бац, иш будешь, там, братья их, там, несколько человек, там. Фирма там заключила с ними контракт, ху фирма, да, там, Гуччи эри, Муччи эри, там. А щас один братьев там и с Уолтонов, с Бюкван, там борьба и с Игвану. Куда он там? И Дулатов хӀинца UFC юкъа вахана иза. Ну, интересно, хӀун ду хӀинца юкъа вахана, ладно. Иза Германия хьалакхиа ма вуй, ша за Турцию выступать дан вал бохуш. Цхьа интервью яра цо луш. Цунна немцой тӀехь реза боцуш, короче, да? Ну, как обычно. Да, цхьа непонятно, хӀума лело волу тоже. Да, да, Будулаевичан что доказать. Будулаевичан юкъа вахана хир ву. Мича вахана-м ца хаьа суна, тӀехьаьжжина эр дац, цӀера, вон цхьа чуьрк хьоьзна кхин цуьнан, хӀинца ша за Турцию выступать дан вал бохуш ву. Не, уж после интервью чӀогӀа затакфирить бира массара, да? Юх, цул тӀаьхьа, короче. ГӀаьскхичо яьккхина, гӀаьскхичунна лер ма цунна интервью яра, цхьа интервью яра. Немцойн маттахь яра иза. Со гал ца ваьлла. А, да, немцойн маттахь. А, так нормально ю. Просто хӀокху эренца умудряться до, Цхьа жимма дӀатасвелларг, не то что дӀатасвелла цхьа. Будулак воцург вуй, который попадает сюда, на экраны куда-то, обязательно цхьа гӀаьскхи ши. Ибрахим, галдаьлла гу ду хьан, комментарий юкъа ваьлла еза со. Комментарий юкъа немцой бу иштта, неблагодарный хуьлу бохуш дац, хӀокхахь шаьш тӀелаьцна. Кхаьбна нах. ТӀаккха ша царна благодарный хила везаш вай вац, негативный реакция дуьхьал видео я цо йохуш. ЧӀогӀа нийса ду, чӀогӀа осал, ну, осал, я не знаю, до того цхьа. ХӀокху кхузахь гоьн будулакаш иштта бале йолуш ю кхузахь шаьш. ТӀаккха иштта жимма тасалуш верг, продвинутый верг сразу, короче, продастся а дой, цхьана турцеши, гӀаьскхаши иштта. Царна дӀадийхьа эхь-бакъ. This German autonomous robot gives these soldiers a capability that's quite useful. Called the Mission Master, it rolls itself into vulnerable positions, allowing the soldier to pop in and out to fire as needed. It can be controlled with this remote or autonomously with instruction. Aw, yeah. This German autonomous robot gives these soldiers a capability that's quite Халифа ма, шуьйтош. Ага, вай, Халиф, садоӀуш боху церан. Хуситаш бацара уьш? Афганистанера. Церан дохар по сунне ду я муха ду? Ма ца хаьа суна. По сунне Мухьаммад пайхамар санна лелабеш бу уьш. Йиъ каса а йина, цӀий хӀумаш а яхана, бӀаьргаш накрасить бина, маж покрасить йина гулъелла лелаш ву. Розанаш яц боху, и цхьа даӀватчик вац, и Да, да, да. Макка волу цхьа арбо. Мне братья, один брат в Москве, я иду, подходит, даёт розу. Клянусь, у меня слёзы. Я на арабском что-то сказал, он мне на арабском ответил. А мне часто его говорю, дальше демагог продолжать его. А мне, которые меня знают, гости приходят, мне часто дают розу, приносят. Я тоже даю букет розы. Ну, цо Гереон, он такой красивый, высокий мужчина, бохуш, и хӀун дан дуьйцу? Со, мо, это нохчи. Петух ца хилча, вообще, дийцина ма дац. Но со мо, со нохчи хьавар ву кху, бохуш, аш дагахь. Юх, розу, юх, арабский язык. Цхьа хӀун аьлла, он такой красивый, видный, высокий, хӀун аьлла, мужчина. А бӀаьрг шакъаьрзаш. Я потом пошёл, ему букет купил, тоже отдал. Нормально, ша по сунне, ша везак шу. Салам, я чӀоагӀа йоах, имам цар. Са куьглой обйохкуш гина шуна цара? Гина, да. Хин хоза. Мила вара? Суна вообще понятия ма яц церан и голубизна юй, короче. Вот цхьанна и муцӀур уже иштта хьатӀеяхьаш яра суна цхьаммо иза. Цо хӀун до ца кхеташ, короче. А хӀун до да ас? Иштта, хӀун аьлла, иштта туда-сюда, сунна, мунна бохуш. Аллаху акбар, короче, мунна. Цу хенахь цхьа мунна лелош со а ма ву, но и мунна, короче, полностью ступор вахийтира со оцу муннас. Со ма ву вообще, наоборот, хӀун аьлла, цу хенахь бусулбанех иштта дац, маж тӀе хьокхуш ю, туда-сюда бохуш ю. ДӀакегина, хьакегина, дӀахьаьжча, оказывается, сосать ца деш хилла по сути. Хин мел, хин иштта мел дукха дӀатеттина, ас иштта тӀера тел аьлча. Уже дуьххьара иштта маж хьакхаш, иштта цхьа дагӀаьлча чу моьттуш. Один раз зацепил его, цул тӀе довза дежина церан хӀума. И куьг дала хьан тӀе гӀурча сразу, короче, дуьхьал важа, юкъе куьг гӀоттой. Хьан тӀе ца ваийта кхин. Или на дистанции куьг лой, кхин хьан тӀе ца таӀийча дуй, куьг на вытянутую руку салам лой. Хьайна ца мила ца гӀуш хилар бу. Тештер, Хома Дуттар. Здравствуйте, уважаемые подписчики моего канала. Здравствуйте, уважаемые подписчики моего. Факт, что сегодня из национально-освободительного движения чеченское, оно как бы выделяется тем, что было, по крайней мере, две масштабные войны были, начиная с середины 90-х годов. И мы знаем, что последний чеченский партизанский отряд прекратил своё существование в горах Чечни в 21-м году, буквально за полгода, за несколько месяцев до начала широкомасштабной войны в Украине. То есть пока Россия завязла в Чечне, она не была свободна от этого груза, чтобы начать какие-то, может быть, более важные для неё стратегические задачи в других регионах мира. Это само за себя о многом говорит. Но мы должны понимать, что я не сторонник того, чтобы возвеличивать свою нацию и говорить, что вот мы какие-то особые. Нет, чеченцы И пассажир ву масала метта рекламировать веш. Козёл. Это обычные люди, это обычный народ, который вот по своим повседневным каким-то, я не знаю, потребностям, по своим интересам, он схож со всеми другими. Но мы знаем, что любое явление всегда имеет какую-то свою сферу возникновения, да, вот как какие-то, может быть, растения могут расти только в определённых условиях географических и климатических. Также какие-то социальные явления, они возникают в определённых условиях. Так сложилось, что Чечня, чеченцы живут на своей территории. Этот регион, его география, его социальный уклад этого народа и многие другие внутренние и внешние факторы способствовали тому, что возник такой, можно сказать, уже твёрдо феномен сопротивления чеченского народа Российской империи, российской агрессии. Я недавно, вот у нас, помните, была конференция, и я зачитывал доклад, который я назвал «Самый ненавистный России народ». И в этом докладе я перечислял за три века, за 17-й, 18-й и 19-й век, количество военных столкновений, которые прошло между чеченцами и Российской империей. И оказалось, что они в своей совокупности превышают те войны, которые агрессивная Российская империя вела, все вместе взятые с турецкой, ну, с Османской империей, вела с европейскими державами. Все, если войны взять, общую сумму и взять то количество боевых столкновений или же военных экспедиций и других как бы войн, то количество этих войн в Чечне превышает все вместе взятые. То есть настолько как бы в количественном соотношении превышает вот масштабные сражения. Дух чеченца. Не считая Ну, придут сложные времена, когда сами... ХӀун смысл ю цуьнан? Дальше какой смысл? Вот чеченцы с чеченцами превышают весь, с турками бинарг, с европейцами. Дальше что? У тебя же шарикат там. Причём здесь чеченцы коренными зубами там? Смысл хӀун ю хӀинца? И хӀума дуьйцам дуьйцуш кефирш. Да, я, это накъостий ладугӀу там, сам себя не уважает, боху. Его рекламу ему делают. Не, хӀинца исторический момент цигахь дӀаюьйцуш ю цо цхьана, юха хӀокхунна тӀехьа кхеран дӀадиллина шарикаташ ду. ТӀаккха хӀокхара полностью Готов присягнуть, то есть, получается, готов взять на себя ответственность. ХӀокхунна через его уста дийца къамел ма дац, это как бы, я не знаю, цхьа какой-то Путин, когда сидит там, говорит за прекрасную Россию какую-то там, за российские там мирные какие-то моменты в её истории, там, туда-сюда. А вообще смысл моя? Когда сами бойцы сопротивления окажутся в сложных ситуациях, когда народ устанет от тяжести войны, что эти люди могут иметь какую-то определённую социальную поддержку. Вот это народ, не учитывалось. Народ. У них её не было. إنما المؤمنون إخوة. Мусульмане, братья. В мире есть только две нации: мусульмане и не мусульмане. Причём здесь народ, когда будет, у меня один наш чеченский народ, как будто бы он верит в это, что у нас здесь народ, у нас нация, у нас независимость, у нас государство. Мы стремимся к своей, как бы, независимости, построить вот такое цивилизованное государство. Зачем? ХӀун смысл ю, ваха хиъна хӀумаш, ша теша а ца тешаш волу, ша полностью бороться деш волу хӀума дац. Иза ваха хиъна и дуьйцу. И юха цул тӀаьхьа Будулаевшна мегаш ду-кх и ша дерг цо цигахь иза дийцича. Вот, иштта до того, как бы, лицемерно хила дезаш ду, и ша дерг иштта Ӏеха а деш долу дуьне, хӀун а дина. И что, хӀинца Ӏехийна цо, дальше что? Шу хӀун толуш ду цигахь? Шу ИГИЛ дӀахӀоттуьйтур ю цхьаммо, я не пойму. Ибрахим. И цуьнгара реклама йоьцуш, и снимать йоьцуш мила ву цуьнгара тӀаккха? Иза хьаьжча хӀора ду, кто его рекламирует, снимает, показывает его. Тогда всё ясно становится там. Мила ву там его продвигать еш, мила ву иза. Это через хороших русских, ду-кх иза, ша йолчу. И мохкаш. Цара реклама еш, цунна дӀа ца воккхуш, постоянно его рекламируют, они его. Церан белхалой ву-кх иза. Ибрахим, оцу Венехь, Австрехь, ну, Австри ма йоккхура, Венехь. Дукха ма буй уьш, хӀинца вай историк, цо СС бохуш волу. СС, цо. Историк ву ша. Муслим. Муслим. Иштта оцу нахаца царна ара воьдуш, вогӀуш, иштта пересекаться деш, конфликт хуьлуш хӀума, иштта ситуацеш нисъелла шу цхьа просто. Не иштта цхьана тобанаш вовшах кхетчига, цхьана политический цхьа тобанаш, цхьа общий цхьа меттехь нисбелча, а просто как гражданские люди ара иштта воьдуш, вогӀуш, цхьа ситуацеш, недопонимание, цхьа къамелаш, хӀуманаш нисделла шу, иштта хӀумаш Ӏитталой шу цига. Ну, ца ас хӀора дийнахь пересекаться до кхузахь, оцу нахаца массанхьа со лелаш. Цкъа кху чохь хьан чу вогӀуш цхьаъ вара до антитеррор ишо чат чу. Цхьа хӀун а дина, хӀун а дина, короче, эхь де туда-сюда цхьа къамел деш. Аса-м аьллера, со чу гӀо, собар де, шу до дан. ХӀокху чат шига всё равно цхьа ладугӀуш иштта ма юй хӀорш цхьа, хӀокхеран угрозаш, хӀокхеран пал. Юха шен цӀе а йоккхуш, цхьа чу иккхина цхьа, аса-м эр-ла кху чухула, хӀара саг цхьа кхузахь террорист вац, цхьа радикал вац. О меттехь, суна дукхаза ма го хӀорш, и человек, hallo, grüß Gott, guten Tag, wie geht's Ihnen, Wiederschauen, schönes Wochenende, туда, цхьа чохь цара этӀош йолу тельняшкаш ма дац и кхузахь. ХӀара чӀогӀа вон хӀума ю хӀара интернетовский, хӀара пал бац. Кху чу иштта хьан чу боле, ай, вай, бохуш, цхьа тельняшкаш этӀош и. Цундела иштта цхьа дика дац и хӀума. Дуьхьал кхета дера, постоянно го хӀара нах. И ас вуьйцу ваг хьаста дуьхьал кхийти. Муслим. ХӀа, и вож ас, да, вож ас вуьйцуш волу, ас иза хьалха кест-кеста гора, хӀинца. Цхьана, по-моему, гӀол беш волу, цхьа кӀантана урс дихкина цхьа движение ю бахара цунна кхузахь. Иштта, короче. Нохчийн кӀантана. ХӀокхун кӀант вуй, цунна цхьаммо урс тоьхнера. Йоккха боьлху молодёжь галйоккхуш лелаш, и. Ну, кхуза Ӏедаллица иштта связанный, тоххара Ӏедалле цхьа кехат дӀа тӀебехкий уьш, цхьа хӀун аьлла динарг, Ӏедал иштта цхьаьна вовшах кхета бохуш, иштта цхьа движение ю, туда-сюда, цхьа список яш, цхьа организацеш йолуш дерг. А, тхо иштта ца догӀу аьлла. Иштта, короче. Цхьана министерство чу хьан чу а кхайкхина, хӀинца хӀара ша йолу кхин жамаӀатшица, тхо дӀа а дахана цу чу, цаьрца цхьаьна, короче, леладеш ду тхо дац. Аса кхуза Хьусайнага элира, сан дика хьалха иза, сан 5 шо хьалха иштта, сан дика 5 шо. Хьусайн, оцу жамаӀатшица цхьаьна кхета вай ца доьлла хьуна? ХӀан-хӀа, иштта цхьа туда-сюда министерство чохь ду, иза ца дахча ца долу туда. Ну, дӀакега а дина, ша тӀехкхиа Хьусайн хьакхара цхьа. Ша йолу жамаӀат шуьйца юкъахь пал кегуш. Хьусайнас, короче. С министерства шуьга кехат деана ца йолу, шу дан гӀуллакх дац цига. Зачем вы будете туда ходить? Это с ними беседу проводить. Министерство ца деана, кхузара спецслужбаш яц, цигара цара типа инициировать дина аьлла, цхьа кехат хьадеана, иштта движение ю кхузахь. Ну, хӀорш иштта кхузахь цхьа, типа, иштта цхьа двойной стандарташ ма ю кхузахь кхеран массеран. Ша йолу кхеран жамаӀат ю кхузахь, цхьа кхеташо бохуш, цхьа жамаӀат ю, кадыровский флагаш распространять еш. Они тоже Ӏедал дӀа а буьллуш, хьа а буьллуш, там, положение ю церан, но кхуза просто кхеран деш стаг хӀун ду, типа, шаьш иштта Ӏедал иштта Тхо дерадикализировать беш дуй, тхо туда-сюда дуй бохуш. И хӀуманаш дуьйцу, по факту хӀорш ма бу, и ша декар кегош стаг, кегош стаг хӀуза. Шуна хууш ду-кх иза массарна а, кхара хӀокху чохь и ша болу и гӀурт кегош. Именно хӀара хьалабевлла болу кхара идеологаш ма буй. Osterbacken lohnt sich. Учитывалось. У них её не было напрочь в предыдущие годы. И вот эта иллюзия, что ситуация будет сохраняться всегда такой же, что когда у тебя был шанс, и у тебя была власть, и у тебя была возможность не провести люстрацию и относительно закона страны, чтобы каждому было отдано заслуженное, кому тюремный срок, кого-то, я не знаю, лишить каких-то определённых социальных возможностей, да, ну, входить в какую-то власть или занимать какую-то должность. Всё это должно было быть проведено тогда, это было бы более безболезненно. А сейчас мы стоим перед тем фактом, что вот о временах, о которых ты говоришь, в ближайшем будущем, в котором мы не сомневаемся, к которым мы готовимся и которых мы ожидаем, мы понимаем, что сегодня вот этот неминуемый процесс люстрации, он будет намного сложнее. Придётся уже как бы, ну, Ещё больше слои охватывать придётся, да? Конечно, придётся охватывать большие слои, и очень много судеб будет сломано вот в процессе этой люстрации. Ну, это неизбежно, невозможно обойти этот процесс и построить независимое, действительно суверенное государство невозможно. Нация становится суверенной, когда она берёт в свои руки судьбу. А хӀара люстрация бух вохуш вац хӀара, например, полностью шариатский судаш хӀун динарг. Но президентан дуьхьал теракт еш, цу юкъахь ву бахар, но хӀун яра са иза? Шариатский судаш дӀа а йохуш, хӀуй, светский судаш дӀа а йохуш, антигосударственный шариатский хӀун динарг. Иштта хӀумаш лелийна, хӀорш как бы, иштта люстрация вац хӀара. Люстрация хӀун ю вообще по шариату? ХӀун люстрация ю шариат? Чё это? Как это по шариату? Люстрация ма яц. Цхьа люстрация ма яц. Цхьанна мусульманин, но не брат. Цхьанна важа ву. Цхьанна важа ву Закаев, протекторат ю вайн, протекторат ю вайн бохуш. Зацепился там за слово, вай кху чохь ши шо хьалха дуьйна да. Эццу вай цхьацца, хӀун ю иза? Тоже, короче, 3 года назад вай от партии, там тоже цхьацца декъашхоша, нет-нет, цхьа наметить йина цхьацца момент шеруш именно, и протекторат цег там. А как бы на стадии разработки иштта долу. Просто пока хӀара адам иштта хьан сам ца даьлча. Протекторат, вот, исламский государство, хӀара ИГИЛ дӀахӀотта, протекторат лур ю иза. Иштта цхьа перехват инициатив еш, и шадерг цхьа пайда боцуш даьхкина дӀадохуш бохуш, массо а Ӏуьргаш чу Ӏуьйккхуш. И позволяет каким-то пятым колоннам и каким-то другим внешним воздействием как-то влиять на её судьбу. То есть стать своим хозяином своей судьбы, это означает настоящую суверенность, к которой мы должны стремиться. Иначе нам в отсутствии стратегических союзников очень сложно будет достигнуть этой цели. А вот сейчас я уже подошёл как бы к третьей стратегической ошибке, которая была допущена в те годы. Нам не удалось заручиться внешними стратегическими союзниками. То есть приобрести этих союзников — это задача очень сложная. ХӀун союзникаш буьйцу, кхо? Какие союзники у тебя будут? Какие союзники у таких людей, как ты, могут быть? И вот, знаешь, за полторы, 2,5 единицы больше, ма йоьш. Если бы в период фактической независимости с 91 по 99 год чеченцы смогли бы заручиться поддержкой сильных. Как раз тхан вахин цӀийзар ду вай. А кхин союзник 2,5 единицы юкъа. Кхин хӀума яц. Должны были прислать 2,5 единицы. Казбек пришёл обиженный, расстроенный боху. Юкъера, 2,5 единицы юкъера союзник, цхьа хӀума яц. Союзник кху дуьнен чуьра любой цивилизованный государство шер ю кху, союзник, протекторат в борьбе с международным исламским терроризмом. Вот когда мы подоспеем, поспеем уже чётко на вот этих позициях, на позициях государственности, вайн осознать дина, что вайн нах цхьа жима бала хуьлу вай, полностью союзник дукха бу-кх вай. То есть вот это, чтобы урегулировать вот этот регион на Кавказе, там просто дукха союзник, дукха протекторат, дукха финансирование, это бан йиш ю-кх цигахь. А пока этого не будет, абсолютно никто, ИГИЛ будет на спущенных под руснёй. Сильных внешних союзников, то, наверное, Играть муха ду хьажа словами. ХӀинца Закаев и йохуш йолу протекторат, типа, вай цхьаьна кӀелдохка аьлча ду боху, а шен де дешнаш союзникаш, то есть с теми же кефирами союзников. Да, да, только вид сбоку, как бы. Да, да. Некъан союзникаш бац, кхуннаг чемодан йохуш я, 2,5 единицы ю кхунна союзник яц. Ю меритократия союзникаш ю. Буй те цигахь меритократия? Ваьшка бу-кх и 2,5 единицы, дӀавахийта, нах боху кхечу нервада гӀерташ ма вуй, кху лелаш дерг вай ма гӀай, кху лелийнарг. Меритократия. Наверное. Хаза суна сих-сих, хӀун боху? Меритократия иза государственное устройство яц иза. Это не система, по которой, хӀинца, например, демократия в цивилизованном мире везде используется. От названий вот этих там партий каких-то, республиканцы, не республиканцы, в 21 веке цивилизованное общество, оно все используют демос кратос, народовластие. Вот эта вот система выборов. Так, хӀокхо юьйцу меритократия — это не система выборов какой-то, иштта яц иза. Меритократия — это доцас сопутствующая санна дац. ХӀинца, например, выбор лучших боху ду санна, цхьа хӀума ду иза меритократия. Но и выбор лучших опять через выбор еш ма ю иза. Хету? Акъле, бакъле ю, типа этого, да? И юха такие, юха цхьа игра слов ду-кх хӀинца, раз что-то залупил там, меритократия сказал, и всё, все, ага, ага. Шура яц, шалбарнех, шура яц выбор, ши ма ю шура. В своём кругу там выбрать шуриков. Ну, я понял, это, ахьри ва махьри диц уже, диц дале. Кхийтир со. Маджлис шура яц? Цигахь ши система бен ма яц, или это диктатура, то есть власть либо кучки какой-то, либо царя там. Одного. Да. Либо это демократия. То есть в современном мире пока только так научились. Ещё не научились. Есть какие-то там всякие вот эти инициативы, типа хӀокхаьрга голосовать дан ца дези, вукхаьрга дайта дези бохуш, но это, оно не приживается, потому что кто ты такой, чтобы решать, хӀокхунга дайта деза, хӀокхунга ца деза. Это такой же Дала кхоьллина адам ду хьо санна. И цо дебильный выбор яхьа, цо ян езаш ю иза аьлла. Цхьа иштта на таких, как бы, ценностях держаться деш ду хӀинца. ТӀаккха хӀокхаьрга, хӀокхо юьйцучу меритократия, она только через демократию, как бы, её можно осуществлять. Меритократия — это выбор лучших. А ты при демократии кого ещё выбираешь? Худших, что ли, или кого? Это просто и манипуляция, и балабольство. Всё равно, какой бы ты ни делал лучших, худших, выбор средних, ты только через выбор его делаешь. Либо через диктатуру, то есть диктатор устанавливает, кто будет что делать. А хӀокхо юьйцучул и выбор лучших, этот выбор же надо через выбор осуществить. Просто и аьлла йиш яц цуьнан, хӀунда аьлча полностью демократия, это йиш бу, хӀун аьлла, хӀун аьлла аьлча, йолчу жамаӀаташ карзах ма яьлла кхара. Юха ваха а вахана, важа, короче, далёкий воцуш, эца Анзор дӀа а вигина шеца, туху ваха, он взял, залупил там, мы демократы, и всё. ХӀокхо и вырулить дан гӀерташ, демократия аьлла йиш яц, ца аьлла йиш яц, иштта мы меритократы аьлла хӀу. Хеттам, Анзор, продолжай. Ахь сих-сих хьахош хезий суна дош, цундела хеттира аса. Анзор, сайн гуш ма вац. Анзор. Анзор, после этого мы демократы, всё полностью сам себя закопал. Анзор, и хӀу, и как раз хӀинца и хьагӀо гӀерташ, цхьа тӀайрах со, и шун къамел лазаме. Цхьа тема йоьдуш, иза юкъа лелхаш вара со. И царна юкъана цхьа чӀогӀа ду тасийш йиттина, йиттина, массарна а цхьа с каждого будут спрашивать бохуш, уьш кхин цхьаьний, уьш муьлш бу цӀе йоккхуш яцара цо, массарна а кхин цхьа кхерамаш тийса волуьйлира уже. И резко опять пропал за своим компьютером. Вообще потерялся его. Там цхьа массо а меттехь хьийзаш без остановки. В прошлом году сецча волчу хьийзаш вара массо а метте. Вакхарна хӀораммо цхьаммо дӀаозош, вокхо хьаозош. Цхьана де поездкаш еш, цхьа нах вовшах бетташ, цхьа якобы, цхьа вовшах бетташ, договариваться деш, о чём договаривались? Цхьа код войны вара кхузахь, Австрия. Цунна тӀехьа лаьтташ куратор Анзор. Вай будущий президент ву бохуш туда-сюда, пока налог гучуваккха йиш яц аьлла, гучувелара цунна тӀехьа. Цхьа код войны бохуш цхьа вара. Аслан Арцуев цхьа. Угрозаш кхуьйсий, короче, иштта. Спрос йийр за сына президента бохуш. Цхьа страшно, цхьа хьовзадина, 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 цхьа подстрекательство еш вара иза. Так как это сын президента, а я обязан защищать президента, и значит, сына президента мы все обязаны защищать. Поэтому, кто сказал что-то на сына президента, он сказал это как будто президенту, а за это нужно будет отвечать. Да, они типа, да, цхьа понты яц, кхуьйсуш цхьа жамаӀатчий, цхьа движенеш муха яр до. Цхьа наха беш цхьа шакалаш санна, бух тӀехьаш, Нохчийчохь вай цхьа пеш мехкан мерза деш, иштта цхьа кӀийлонаш еш, цхьа подрываш еш, цхьа палка егош. Со кхуза схьабаьхкина беженцы тоже возомнили себя, короче, что цхьа Европе, иштта быковать деш, иштта. Сюда, сюда, иштта. Наезд дина, короче, иштта, сацур волуш санна. Кхузахь ма ю пух дӀатуьссуьйтур кхеран полностью. Кхузахь берш вообще чӀогӀа ма бу. ЦӀизделла, и социальный, цхьа жима пособие сацуш ян. Всё. Ша волу Аллах, Будда, Кришна кхоьссина дӀавохуьйтур ма ву кхеран. И цхьа профсоюзный деятель волуш вацара Шахвел тоже. ХӀинца дуьйна дӀа кхузара цхьаммо дош ала, цӀерачарна дуьхьал. Шайга ца хоьттуш бохуш цхьа вацара чу веана вайна. Цхьа разборка чу веана. Польшехь Ӏийнарг вацара цхьа. Шовхар волуш хен, профсоюз дӀаяьккхинчу хен. ЙозагӀа дӀа а ван, Польша сидел там. Цигахь кхаа границера егданнаш сега хьайогӀура бохуш. Шайн контролировать деш вара, мел верг хьавогӀуш верг, дӀавоьдуш верг бохуш. Кехат лаьцна чӀогӀа со айтана ша бохуш. Йо, цӀа а ван. Ну, профсоюзный бывший деятель там такой. Да, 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 да. Цунна ваша вацара, кхано, цо и речь толкануть, цӀа ван, речь толкануть, ша кхузахь цхьа чукхоьссинера цунна. ХӀинца дуьйна дӀа кхузара цхьаммо вистхила хӀума хатта а ца хоьттуш, вистхилахь шаьш къаьдийр ду бохуш. Вайн чу ца иккхара цхьа. ХӀунда аьллера, важа аьллера аьлла. Собар де аьлла. Иза дукха хан йоцуш веара кхин. Да, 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 да. ХӀинца дуьйна дӀа. Ша иштта аьллера, хьай, собар де аьлла, цхьа пхи-ялх саг ву шеца цу метте. Цаьрга бохуш дара ша и бохуш. Цаьрга аьллера ша, хьо мила ву тхоьга вистхилийта, ца хилийта аьлла, ша шен коча баханчу, сразу так, на попятный пошёл. Со чӀагӀвелла Ӏаш ву, немка ялийна кхузахь ша дерриг кехаш долуш Ӏаш ву аьлла. Цхьа бабушка тӀе вахана Ӏаш волчу тӀе ду. Суна дага ма вогӀу, Ампукаев Польша ву, дуьххьара суна Польша гина, и цхьа комитетехь, чеченский, ичкерийский, къематде. Потом он в Бельгию перебрался, там развернулся. И резко вот этот тернистый путь, и Башир Сайдамин веанчу хенахь. Вот, он за ними, они толпой, короче, эшелоном, целый состав на путь Ахмата уехали. Да, да. Шел хьалха дӀавечча ца, шел хьалха ца валийтар боху вай паччахь. Троллить чӀогӀа ма вайца шен интервью чу. ХӀара пассажир цунна ваша вара, цхьа пассажир чу вихкалца месси. Разборка шайн вен куз. Цига хӀун аьллийри, муха аьллийри. Собар дела, а дийцина куьзара кху чу кхоьссина, Мирвес Халифа чу кхоьссинчу хенахь. Вай, кхин хӀокхара дуьйцуш, цхьа чу ваьлла яра, типа, ахь сан вашас цхьа элла, эллари. Вообще, ша ваха а вахана, ша-ша закопать, суна хӀокхун вашас хӀун элла а ма ца хаьа, цу тӀе даьлла вообще. ХӀокхара. ХӀокхузахь цхьаъ волуш, гӀогахь важа волуш, дехьа-сехьа кхийсалуш, 100 раз дийнахь переобуваться деш. ХӀокхарна тӀехь мила кхуьур ву, хӀокхара хьан хӀун дуьйцу? Юха цул тӀаьхьа ша дага ван ма дилли кхунна, кхунна вашас дийцинарг полностью. Не то, что вашас, кхеран йиши кӀант, цхьанна Кадыровн ден дехча, юха цул тӀаьхьа дӀавида инспекционный поездка еш, короче. Вообще таккхал баха безаш болу нах буй шаьш, бу бац ца хоуьйтуш, цхьанна йоӀ кӀелара хьала ца бохуш, да? Иштта цхьа шу буьйлуш тӀехь тельняшкаш етош. Ещё цхьа, я не знаю. Йо, побитый собака санна, я ваха ма ву гӀари, ша ас метта аьлларг ас цхьана ялх сагиг, пхи ялх сагиг аьлла дара ша, хьайн фамилия шоша аьлла, да, дийца вара, хӀунда ца дийцина аьлча. ХӀума хьаьнга вахало кхузахь, вист ца хилийта, хӀума мила ву кхузахь аьлча. ХӀинца мы щас посмотрим, хьо метта ара кхуссур ву ма аьлла. Со ваккхар вац ара, со немка яьлла кхузахь, Ӏаш ву кхузахь. Бабушкин тӀе вахана Ӏаш ву яра, кажется. И цхьа хӀума ала вер, шух чу ихкан. Гаша ма яра. Цигахь удачно, нормально, егай картина хьаэцна, выложили ему, метта массарна хьалха. Ала хӀума ду, чисар, и дика дина вай, нормально. А вола меттиг аьлла сразу хьалатте дац. Метте хьо вуй ву. Яр дуй ду, яр хӀун ду кхузахь дерг олий. Не, хӀокхарна вообще цхьаммо цхьа хӀума баха а ца дезаш, кхара шаьш шайна уже дан мел ца дезарг, дан мел дезарг дан ма дина полностью. Шаьш шайн действи шуй, шаьш дуьйцуш дагий, шаьш шайна тӀера полностью дӀакхоьссина. Абсолютно кхерста вообще, просто кхара дуьйцуш дерг хьалатичхьана вала ма хӀара ву хьо. Ца ца вахара, он и сразу кӀурбира цо, получается, сквозняк устроил. ЧӀагӀвелла чу ихкан куз. Аша ву эр дара, яри важий аьлла. Аша ву аьллера. Артист погорелого театра. Испаряющийся демократ. Мы демократы. Собака Анзор Масхадов. Дика чу ю кхузахь. ХӀара ву эцер, иза вац. Как был, и Кадыров такой же тупой баран. Как был, родился бараном тупым, так и остался. Он тоже недалёк от ума, как свой отец, папаша свой. Президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Приветствую вас по случаю открытия съезда народа Чеченской Республики. Еру, церий ши кӀант. Ассаламу алайкум, бусалба нахе. Кадыров, шун ден тӀаьхьа Дала ер доса. Бехк ма биллаш. Просто вай баха дезаш ма дац, шаьш дуьне мел ду, къамел деш ву. ИбрахӀим, и церан йиши кӀант ву, хӀара ву-кх ас хьалха хӀиттинарг. Бу дера, ша хьан ма дуьйцу цо, собар делла, ас дӀагойту хьуна. Ша хьан ма дуьйцу хьо, ша мила ву, шен ненавешка чу а хьежош къамел деш ма ву ша. Цкъа дуьххьара ас вайга хӀиттинарг хӀара вара-кх, ма дика хьал ду, кху чохь цхьа маж йолуш, цхьа придурок. Цхьа буьйгӀа цӀена а дуьйцуш, ойза шуна бохуш ву. Да, ша кӀаьдий ду бохуш. Массарна а дехьарчарна, сехьарчарна, массарна а тӀе дӀалуш хилар-кх хӀара даима. КӀаьхвелла вари цу вайна. ХӀара ву хӀара. Ассаламу алайкум, бусалба нахе. Кадыров, шун ден тӀехь Далла ер ду ас. Иза дукха хан йоцуш, цхьа съезд яра вай организовать йина Кадырово, и так называемый ичкерийш вовшахкхетта, шайн хаза яам юуш, дистхуьлуш, шайн хилларг дуьйцуш. Ну, дуьйцуш дерг хӀун дара, массо а хӀума харц дара цара дуьйцург, валлахӀи-биллахӀи дара. Цхьа дош нийса олуш яцара, и гезар цигахь, и мушрик шаьш, натуральный проститутка шаьш ма яра йолу. Цигахь так называемый ичкерийча, короче, къамел дора шаьш чӀогӀа геройский поступкаш йина, и дина, важа дина, короче, нохчийн къам спасти дина бохуш, Кадырова дуьйцуш бара уьш. Ахьмади Пхьажин некъ цӀена бу бохуш дуьйцуш бара уьш. И ца хилча шиш яц бохура цара. Царна юкъахь сан гергара стаг вара, къамел деш, типа ша Дудаева цхьа уголовный дело дина, Польша дӀавахана бохура ша, и бакъ дац. И дӀавахар ма хууш ду муха ду, дерг дийца деза, делахь дацахь ца деза дийца. Иза дӀавахар муха ду, ну, короче, вай гергара стаг вац кхин жима волу, цунна ваша. И вара цара вахийтина первый ду, и представлять Ичкери за границей. Цул тӀаьхьа цо шен воккхалла шен дӀадира полномочеш, как бы и деш ву, и дика тӀекху аьлла хӀуманна. Иштта хьуна вуй. ХӀара кху чу ваьлларг ву хьуна цо вуьйцург. Да, да, вен хилларг, ошал вен хилларг ву. Вуьйцу цо вуьйцург. Польши вай Ӏедало векал вина, церах ичкерийский хилла Ӏедало. Ну, уьш цигахь цхьа палли чу вообще дац, цхьа ца догӀуш хӀума дуьйцуш бу. Дудаевна, Масхадовна, Басаевна уьш бу уьш. Цхьа а ма алий шайн гезаре, шу хӀун ю вообще, цхьа хӀума ала даже. Шу ма ю предательш, йохкал за пять серебряников, шайн дин доьккхина, шайн честь йоьккхина нах ма ю шу, шу хӀун ю вообще? Шу муьлш шу къамел дан вообще алий шу соьга? Шу боьрша ма яц. Шу ма тамашийна ю цхьа, и Ахмат пхьаж йитиш, елла йолу, Дала хӀаллакьхилла газ йитиш, елла йолу. Какая Ахмат сила, э? Ахмат не сила, блядь. Ахмат могила. Какая сила? Причём тут Ахмат сила? ХӀун дина оцу Ахмату? Ахмат динарг хӀун ду? Нах иргӀотина дац, джихад до аьлла, къахьде хьалхаваьлла. Нах теш-тешна шах. Цул тӀаьхьа нах кхиссира цо, Путин воккхавелла. Ахчанах шен дин доьккхина, ша воьккхина, шен кӀег боьккхина, и вахана ву оцу Путине служить ван. Причём тут сила Ахмата тогда? Кадыров, шу дуьйна Делан мостагӀий, шу дуьйна нохчийн къам хӀаллакдеш дерг. Кхин цхьа хӀума олу ас, Кадыров, и хӀума хьалха болу, Ӏаш болу ичкерийш бац, уьш ша еш, йохкал хӀума шуна, хьалха дуьйна задание лаьхкина чу хьовсур хӀума шу шуна, хетий шу гӀазкхаш? Цхьа ичкерийш бац уьш, хетий шу? Цу улле Ӏаш болу ичкерийш бац, Кадыров, хӀоьца ямуш Ӏаш болу. Уьш массо а хеташ ду, биттал Ӏаш бу, хетий хьо, кхерабелла дац. Шаьш хӀун дийца деза таур дац, уьш на ходу историш придумать деш Ӏаш ю гезар, хетий хьо, Кадыров? Улле Ӏаш волу цхьаъ боьрша яц уьш, Кадыров, хетий хьо? Цхьа да боьрша вац уьш. Хи чу ойла шу, хетий хьо, нах яц уьш, боьрша яц. Уьш нах хилахьарий, уьш хӀоьца охьа шуна ямуш Ӏийр бацара. Дудаевна луьйр бацара, Масхадовна луьйр бацара, цуьнан кӀантана Анзорна луьйр бацара, Басаевна, кхечарна луьйр бацара, достойный къинтӀерашна, хетий хьо? В отличие от вас, цара шайн къам хӀаллак ца дина, Кадыров. Уьш цхьа задание бахкийтина бац Дудаевш, хетий хьо, Кадыров, аша хьадийцархьама. Уьш, блядь, агенташ ма хилла, хьан ден тӀехь даллалц. Хьо харц ву, Кадыров, хетий хьо, хьайна хаьа хьуна. Оцу хьалха Ӏаш Ичкери часть, так называемый, уьш а ю харц. Уьш хӀума яц хьуна, еса хӀума шу хьуна Кадыров дац. Ну, сайн уллера, сайн гергара стаге обращение йира аса, царна юкъахь Ӏаш волу. Гергара стаг. Хьан Дела да Ӏадбитий пидорастический некъ Ӏадбита, Ахмат сила ма баха, Ахмат спаситель ву ма баха. Кхетий? Кадыров дена соболезнованеш ма е, и аьккхийтина йолу газ яц, бомби тӀехь иргӀетина, цыплёнок санна поджарить йина, пидорас яра, Ӏадита нахе Дела даьтта. Хьайн Европе обратно хьа а волий, хьайн обращение, ва нах со доккху ваьлла, шайтӀано я бесо попутать винера, со заставить винера, ай цӀа ваха, цӀа ваха иштта аьлла. Хьа а волий, хьайн обращение хьайн Ӏатийна Европе, ёлки-палки. ХӀо мацалла йийр вацара кхузахь. Дела да и камери, хахталуш, кхоъ дац хьуна ца лууш хахка, кхетий, примерно, ну, кхуна доккха дела цӀа даьккхина ца лаьа хахка, кхетий, камери шун санна. И квартираш кхуна а еза хьуна цӀа. Ца еза, иштта доккха дела, кхин честь йоккхий цӀа даьккхина, Кадыров мотт хьокхуш, Кадыров пхьажнех цӀена бу бохуш, и дуьйцуш кхуна ца деза хьуна цуьра ахча, квартираш, кхетий. Гергара стаг, хьоьга обращение еш ву со, хьан цӀе ца йоккху пока дац. Одумайся. Хьан Европе обратно хьан волий охьахаа, кхетий, хьан квартира ю, хаза Ӏан меттиг ю кхузахь. Мацалла йийр вац, социал лур ду, безработный лур ду, Ӏадбита, Ахмат некъ Ӏадбита. Хьуна оьшуш некъ ма бац иза. Цхьа хенахь законно кӀентаршна лелла стаг ма ву, а? Хьо нах сехьа бохуш гӀо а дина, таможни тӀе а оьхуш, журналисташна нах сехьа бохуш гӀо дина стаг ма ву. Но ахьа аьлла долу дош дац, Кадыров некъ дика цӀена бу, ахьа Ахьмад Кадыров вовшахтоьхна, короче, дац, цунна Дала гӀаш дала бохуш, ахьа дина къамел дац, цо массо а хӀума дина дайна хьуна хьалдина, кхетий? Хьо иза предатель ву хьуна, иза стукач ву хьуна, кхетий, аса дӀабохург. Цундела иштта ца хилийта, гена ца даьлла вукху, хьан Европе хьа а волий, нах къинтӀера бахий, видео яккхий, Кадыров кхапа ду алий, дӀадерзий вукху, хьан волу метта Европе вахьа, иза Кадыров дӀавер ву, вешна вац Кадыров, кхетий, тӀаккха хӀун дийр ду ахьа? ТӀаккха бохур дуй Ахмат сила, а? Я кхеча бохур дуй уллехь Ӏаш гезарш? Харциг хӀун дуьйцу аша? Къамел ма яц аша яьшшиг Дудаева уголовный дело дина, Польша дӀаваханера, важа дуй, кхин хили, цхьа хӀума ца хилла, цхьа а ведда вац. Ӏедало закон, полномочия векалвина дӀавахийтина стаг ву лично, дац. Ма дийцийша шу харциг дагахь. Цхьана даш тешнабехк ца бинера шуна. Шу дуй дохтал за пять серебряников. Ша дин доьккхина, мохк боьккхина, Ӏаш ду шу цхьа кхидеран улле вахьа хьошина, мотт хьокхуш цунна дацара. Хеташ ду, бидбаьлсана Ӏаш ду шу чохь, кхетий шу? Кадыров аьлча бен тӀара тоха ца вуш, Ӏаш ду шу чохь, кхетий шу, вахьа хьош цу хьалха. Дош ала ца деш. Цунна подлец муха хьакхарар бохуш. И историш придумать деш, Ӏаш ду шу нах йоцу хӀума шай. Яхь ма дош, лелаш ца, ичкериш бохуш, ну, так называемый. Ичкери хилча даже дац, правитель дика ваций, къомах дог луш ваций, оцу Ичкерих дан дац шуна, кхетий шуна? Унитаз спустить надо тогда Ичкери тоже. Также Чеченскую республику тоже, кхетий шу? Главное, хьалха куьг лахо вуй, и дика вуй, шен къомах дог луш, нах ца хьийзош, стаг ваш, нана, ногӀу дӀакхочуш. Вот и ву къонах стаг. Вот цунна Ичкери тӀаккха хир яра, Ичкери шу, кхетий шу? Вуьшта ма яц. И Закаеваш вуьйцу, иза цхьа хӀума яц. Закаев кукольный театр, и ву бича, кхетий шу, актёр ву иза. Он там роль не играет, цхьа парламент вац, иза вийца уьш дац шуна, кхетий шу? Он тоже власть не имеет никакую над Ичкерией, и никогда не был властью он. Кхетий шу? Ма йицийша пайда бу цунна ша, дац, ваха ховший суна. Шен вовшах цаьрца луш, ма йицийша, ма Дела дӀа ма йица. Цхьа жима боьрша хилийша, цхьа жимал дац хи чу оьллинаш. Шу мича хахаш харцо, суна ма ца. Ичкери дика яра, хьалха болу дика нах балахьара, вуьшта ма яц. Цхьа хӀума ду шуна, сомнение боху шуна лично. Цу хенахь Ичкери и за независимость тӀом баккха уьш дацара шуна, Россия юкъахь хила езаш яра шуна Ичкери, ас дӀабоху шуьга. Шу сихделира, шу гӀажмаштани тӀерчаш даьлча, кеманаш чу даккха харш дара цу хенахь, кхетий шу, вукху дац цунах. Шу ницкъ бацара тӀом бан, Ӏад Ӏа дезара шу дац, нах халкъ ца беш. Олтуно. Ӏад и хаза гӀазкхий баа а бууш, хаза шайн новкъа хьаоьхуш, хаза шайн автономи хьаэцна Ӏадеш ма дара шу, а? Независимый пачхьалкх юкъа Ӏахуш нохчий ма дац вай? Вай власть еш нохчий бу дукхаберш, любойниг. ДӀакхаьччаг власть еш ву. Цундела вай независимость оьшуш яц. ГӀазкхаша баа а бууш, хаза дац уьш использовать беш, хаза цаьрга вай нохчий восстанавливать вуьйцуш, хаза Вай Ӏадеш ду, вай вукху деш хетий шу? 150 миллион доллар гӀазкхашна вай низам схьаяккхалур яцара вай, цхьа 1000, 2000 стаге хетий шу? Я ницкъ бац. Ингушиш, Дагестанаш хьовсийша муха Ӏаш бу. Шайн хаза, цаьрга йогӀу хьаоьцуш Ӏаш бу шуна, цхьа а тӀом боцуш, хӀума доцуш. Иштта Ӏадеш дара вай. Автономи вай иза йина кхетий шу? И сомнение личное. Цхьацца болу нах цхьа ИГИЛ хоьрту соьга, как ты относишься к ИГИЛ? Я отношусь отрицательно к ИГИЛ, на русском я говорю специально, чтобы многие поняли смысл этого слова. ИГИЛ — проект Америки, как и Кадыров проект Путина, понимаете? Эти все личинки. И шума яц. Они ничего общего с исламом не имеют. Ни этот ИГИЛ, ни этот Кадыров. Они одинаковые черти. Такие же убийцы своего народа. Это одинаковые шайтаны, понимаете? Между ними нет различия. Это моё мнение личное. ТӀаккха, юха тӀаккха боху, Кадыров, сказка ма дийца нахана. Хьан да, и иштта вара, ира вара, вац. Хьан да йоккха предатель, хьал дуьйна КГБ-но Бухарестехь деша яьттина дац, и традиционный дин Ӏамийна хьаяьттина петушок ю. Путин аьлла догӀун, Россия будет только традиционный ислам. Вот и дин дӀахьоьхуш ву хьан моллачу Кадыров. Шу нах яц, шу къомах шайн дог лозуш дац, кхетий Кадыров. И оцу уллехь Ӏаш ичкериш цхьа а сила иметь еш яц, кхетий. Такие же продажные проститутки, как и ты, Кадыров, они, кхетий. Все подряд, которые там сидел и обсуждали Ичкерию в течение 5 часов, эти все твои личинки, а ты личинка Путина. И до свидания. Кхин цига вай комментировать дан дезаш цхьа а хӀума ду моьттуш вац со. Ахар элари, важа элари, вайна ца бац цхьа а хӀума шайн юкъахь, шайн семья юкъахь разобраться дича. И дагайча дац иза тӀаккха, яли вагӀа вала, юха царна Дудаев Марвет луш, цига дӀавала ма ву яра тӀаккха. Вай министр иностранных дел вацара цӀа ма кхаьчча? Делан дуьхьа ма эхь ца хьегича нахана, доккхун ду. Вай вукхунна Ампукаев ваша вара кху шу эккхал, мозги компенсировать яц. Аша мо эдар бохуш. Кхузахь цхьаммо аьлла. ИбрахӀим кочо веана иза. Собар де, собар де, ладно. Дика хьалатий дӀагайтинчул тӀе кура бира цо, сквозняк йира цо сразу. Дов хьахийда, хьакховда веана вара иза. Обломаться дина вара. Хьажа ваьттина. Вана, е придурок, дуьххьара сайн гинчу дуьйна дӀа чӀогӀа цецваьлла ма Ӏийна со, Австрия вуй тӀекхуьуш ву со. Массарна раз пурх дӀалуш вара, вана, хӀара ма дика цхьаммо вахьа а ваьккхина, цӀоган кӀел мийла ца бетташ бохуш, сайн дагахь. Любойчуьнца стрелкаш кхуьйсуш ву хӀара. Дехьа а лоьхура, сехьа а лоьхура, короче, юха ша цхьа бусулба ву боху, ахлу сунна, хӀунда тӀаккха къематде ву ша бохуш. ХӀара хӀун придурок, явно коьртан могуш вац хууш, Ӏадуьту хир ву хӀара бохуш. Иштта ойла шаьш Ӏийна со, хӀинца бен ца хиъна суна церан ши кӀант вуй. И цӀа вахар ша дерг мила хилла а цул тӀаьхьа хууш дара суна, церан ши кӀант вуй ца хаьа суна. Семейка Адамс бац. Круговой оборону держать еш. Да, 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 да. Шаьш нахала Украине, сехьа а юьйла, шу дехьа а юьйла, чучу тохий, ну, шуна дага массарна гина кхуьш, ас ца йичи. ХӀара шабаш буй, вот самая ху ситуация. Плачевная. ХӀун ду хӀара шабаш кхузахь иштта Ӏедалца пересекаться а деш, иштта хӀара ша долу хӀара совгӀатнаш дац, ша болу ИГИЛ лахьийтуш беш, хӀара санна беш, хӀорш мел беш. Ткъа вай ситуация, Цундела ма боху аса, цхьа вменяемый нах хотя бы вай, вай цхьа вменяемый ду, вай а доций хаьа суна. Ну, цхьа хотя бы хила гӀерташ хила дезаш ду вай, цхьа хотя бы цхьа, вот цхьа адме, цхьа разный, короче, приши, теориш, цхьа движениш ду, цхьа жимма хотя бы более-менее цхьа. Можем мы хотя бы чё-нибудь в нашей среде цхьа сформировать? Вот чӀогӀа йоккха эрча хӀума ю. Ибрахим, можем. Там Березовский канал, да, ца тахвайчан. Очередной Березовский вуй, цуьнга, да, ца тахдайчан. Иза ма вари получается, вроде бы там гӀазкхи вуй, вроде бы не гӀазкхи вуй иза. Но 2,5 единички хьайогӀучу, кӀевар секретарь Совета Безопасности вара. Березовский. Причём здесь в нашей ситуации? Причём бу, причём бу, хьажа, бу, Ибрахим, ещё раз говорю, хьажа, и сам болчаьрга дӀасатакхдайта дуй, Березовский вара секретарь Совета Безопасности, потом гӀовгӀа метта дов даьлла Англи дӀа а вахана Ӏаш вара. Вай ледирг дӀа а даьхна, нас развели как лохов. Но журналист, Да, кстати, иза варун, иза варун жуьгти вар, вада а вед. Ну, и боху аса. Хьал оьллина. Иза боху аса. А, и хьал оьллина, как это так? Оццул чӀогӀа ша дега а долуш, Путин, уьш ша беш жуьгти. Хьо хӀинца теша вуй, хьалавелла бохуш дерг дац, нах теша вуй? Ну, со-м ца тешара цунах, наоборот, со ма вуй кху чохь озвучивать деш, и тешаме дац бохуш. Не потому что и жуьгти ву, не потому что и жуьгти ву, а потому что именно и гӀазкхи волу дела. Кхетий? Потому что и гӀазкхи проститутка долу дела, церан Ӏедал юкъахь хилла ду. Бехк ма биллаш, ма дарра. Ну, эцу Путиница царна конфликт яьлла, ведира кхера а велла, даже хӀума хила-хила, и цхьа конференция шуна дагайогӀуш хир ю-кх, и Путин уже президент выбрать вина дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа цхьа пресс-конференция йолуш хенахь, Путине хаттар делира-кх иштта, Березовский иштта, иштта ма элира, ма бохура аьлча, Путинс иштта стол тӀе пӀелгаш туш, а кто такой Березовский аьлла, элира-кх. На второй день Березовский соскочил. У них был договор, даже ма кхаьчча, короче, за какую-то долю Березовский цхьа бакъонаш дӀалур йолуш, короче. Ну, Путин ему такие сделал полностью. Тот своё отработал, и Путин решил последний, ну, телевидение, там все ресурсы отжать у него. Этот там начал выпендриваться, типа, ша вина цунах президент, типа, шен кара доккха, ну, шен цхьа секреташ, компромат аьлча санна, цхьа чё-то он ляпнул где-то нужное. И журналисты это подцепили. И на первой же пресс-конференции задали вопрос, а что къамел дуьйцуш. Цхьа старый ю шуна и видео чохь, случайно тӀе ца нисло. И как подписать, чтобы её найти, я не помню. Цигахь хетта хаттар дира, Березовскийс иштта ма бохура аьлча, Путина иштта пауза йина, ойла йина, иштта стол тӀе пӀелгаш, что кто такой Березовский, или вот с этого дня Березовский потерялся, и потом он очутился в Англии. Березовскийс елла цхьа интервью суна хезна иза, кхечарна а хезна хир ю иза. YouTube чу дӀаяьккхина цара, чӀогӀа леха аса и интервью. Убрали они его, короче. В следующий раз как-нибудь. Ца полный сани даг ма еъна юьйцур ю аса хӀун интервью яра, о чём шла речь, ну, вайх лаьцна яра, ям. Ну, и предвыборная кампания именно и тӀом болабалар вай чохь, и Дагестане чу бахийтар, и Березовскийс и дуьйцуш, полный расклад еш интервью яра. Иза полностью цхьанна меттехь карош яц YouTube чохь. Дукха лехна ас уже года два, три, четыре, я его не могу найти его. Даже больше, по-моему. Ну, и веллачул тӀаьхьа дуьйна да, цхьа хан яьлча дагадеана, лахволу карош яц суна. Юха цхьа кхечу интервьюш юкъахь, цу юкъера вырезать йина кусок яра, чукхуьйсина как бы. И полный интервьюш ладоьгӀча, цу юкъахь яц, оттуда они даже урезали его. Цу дина къамел. Никто скриншот не сделал, а кто закинул его, тот и на него надавили, он убрал. Да, ну, и никто даже, наверное, и не подумал, и что я реал, и скриншот, наверное, никто не догадался даже, или не успел, или не догадался. Или не посчитал нужным как-то, как-то это упустили они его. Но закин ца хууш хир яц иза стопроцентно. Закин хууш ду и интервью, и речь, и шадерг. Может быть, даже у него есть и архив, но ему это невыгодно даже показывать. Дела, ма хаза дика къам дара вай. И идеологи шуй уьш чу тоххалца. О, дика дара вай гӀуллакх шарахь. О, дӀадаьккхи цо вай. Шул цхьа. Вовшах цхьа алий, цхьа марзой, гергарлой. Вообще шех хетар, цунах болу кхетам полностью хьаькхна дӀабаьккхина. ДӀадоккхуш ду-кх, дӀадоккхуш, дальше дӀадоккхуш ма ду, получается. ХӀинца меца ма, кхин къам хир дӀагӀур дац. И чу тоьхна, и идеологи, хӀинца чу етташ ю иза. И эшпаш. И разделять еш волу цара, гӀазкхаша чу тоьхна. Хьалха вай хилларг, хӀинца хьадиънарг, дина вовшах чу тахийтина, хӀинца уже тут хӀума цунах и сдерживающий фактор дӀаяьккхина. Яра дебилаш, возраст, хуьйш, хьалхенера дебилаш, которые тут идеологи тӀехь Ӏаш еш. И постоянно деш ду хьуна. Это не первый раз делается война, да. Междуречье иштта дина шуна цигахь хилла пять городов, поселений там пять, ну, как бы, как пять автономных улиц хилла уьш. Иштта цигахь тоьхна, иштта хӀума тоьхна, иштта вовшах баьхна бу шуна цигарнаш. Часть вернулась назад, часть пропали там, получается. Это Android, шайн йевзачо, цхьа еза йоцуш иштта, как второй телефон, чисто на Telegram лело. Посоветовать еш суна, вообще Android, по ней разбираться деш вац со. Чисто по Telegram лела ба. Примерно в пределах какой суммы? Ну, хьуна хӀун аьлла хета, в пределах, как ты считаешь? Максимум. Возьми по максимуму, кхин совнах дага сов ду аьлла. Ахь лелош йолу, ахь лелош йолу iPhone юй? Ю, ас с четвёрки дуьйна да, iPhone соьга, да. Короче, хьуна чисто по Telegram телефончик еза хьуна иштта. Да. Ас тосур ю хьуна. И цхьа точка байта. Точка. Дагайтан. Если что, допустим, ну, сай парот. Хужуру ещё лучше. Хажажи. Даже цхьа шиъ эцалур йолуш вариант делахь, иштта дика хир ду, если уложиться в цену, шиъ эца йиш йолуш хилахь. Nokia, Sony Ericsson, iPhone, кхин телефонаш ца лелийна ас. Ну, цхьа простой телефонаш лелийна ас цхьа. Ну, цхьа дешёвый. Ну, без этих. Не смартфон, а просто клавиатура. Телефонаш хилла сан. Вуьшта сурт доккхуш, ну, крутой телефонаш яха. С первого цӀа дизайна. Nokia, Sony Ericsson, iPhone. Samsungами вообще никогда не пользовался. Мёртвые с косами стоят, ма хили кхунах. Цхьа вуй кху чу. ЛадугӀуш ву. Со-м хьуна телефонный хьош дара чу, Amazon чуьра цхьаъ дӀатесна ву. Нормально вара. Гирсо, гирсо, баркалла, Ибрахим, журус паргӀат. Маршалла ду шуьга, буьйстиг. Маршалла. Маршалла. Оцу ветеране кхин хӀума дац, дуй? Суна хӀума дац, связь ваьлла ма ца. Нормально, ша связь ваьлла. И вот шолгӀа ю хьуна суна цхьа дӀаяйтина. Жим помощнее ю иза, иштта. Ну, дика вариант ю иштта. Хьажа, хьажа. Хайтар ду ас динарг. Второе, тем, что процессор мощнее ю и батарейка, ого, и так, ши операционная система, а фирма шайн цхьаъ. Баркалла, Дела реза хуьлда. 16-й ю а лелош. Ай. 12-й. Ну, 4 дина. Дела, и 16-й эцийта бохуш, ца эцийта, цунна тӀекхача оьшуш ма яцара пока. Суна чӀогӀа ницкъ бо оцу 60 герц экранаш яц. Цхьа вообще тормозит деш, иштта цхьа уже 120 герц экран лелийча, на 60 перейти дича, чӀогӀа ницкъ бо цо. Pro Max ю соьга, дика хан ю аса лело. ХӀуй, Дела совгӀатана эцийта массо а, подарок яйта аьлча, ю аьлча, ас ца эцийта, просто даже кху чуьра хӀумаш дехьа. Короче, этим заниматься даже масть яц в данный момент. Нужда яц цунах, йохица, хӀора шарахь юкъе ма юьйлу уьш. Иштта. Хьан дуьхьал вилира со. Айса ца эцча, шен шай совгӀатана мукъане эцийта бохуш, хӀинца дуккха яц иза. СовгӀатана аса ца эцийча, кхара массара а чохь дукха бохуш, шайга цхьацца совгӀат дан лууш, внимание, шайн дена внимание лууш. Уьш кхара мел цига вовшах тоьхча, уьш цхьа телефон эцал. Единственное, уьш iPad Pro, уьш эцийта бохуш дуккха яра ас, уьш ца эцийча, сайна уьш ца оьшу дела, машен чохь Bluetooth шайга телефон дац, машен чу хууш, сразу переключаться дора тӀаккха. ГӀаш со цунах лелаш вацара, чохь Ӏаш, пока чохь Ӏаш волу дела, сайна ца оьшу. Иштта со гӀуллакх хилла дӀа араваьлча, иштта оьцур пока ца лишний хетарх суна сайна. Сан гӀуллакхе Ӏаш суна тоьаш яра кхара, короче. Турпал. И эвкалиптового масла дац. В аптеке купи его. И цхьа гайморит йолуш санна положение ю хьан цигахь. Ю. И, да, и возьми вот это, и носовой часть яц, и промазать я несколько раз. Там, сегодня, завтра, там, несколько раз я. ДӀадийр ду хьуна иза. Дика ду, Дала мукъ лахь. ИбрахӀим, тидам бира, с 2000 года уже 20 лет, 25 лет хуьлу. Цхьа шелвелла. Зацепить кхузахь чу дукха леченеш йина аса. А, всё равно. Не, не, не. Если боху, не. Попробуй эвкалиптовое масло дуй, и потом в голове как будто жидкость у тебя будет, там, болтаться беш санна. На бок вижен, ай выдуть и чам потом. ДӀайийр ю хьуна. Цхьа болезнь дац хьуна. Цхьа болезнь хӀума дац. Эвкалиптовое масло дуй. В аптеке возьми. Попробую. Посмотрю. Оха лоьхург рецепташ дика ю. Ю, аса цхьа цо, цхьа аьлла, цхьа хӀума ийцира сразу. Селхана со омра дина кхин цхьа хӀума а лоьхург, синег, хьажа, дикан хьажа аьлла ас тоже. Тест на сердце. Урюк самый нормальный, если он для сердца яц, дела юк. А, и урюк юкъа хьажа аьлла, селхана со омра дина йилкъа. Это доц, обычный кишмиш юйца? Не, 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 ца юйца. Урюк, но сушёный абрикос вместе с косточкой. Дикий абрикос яц. Косточка дӀаяьккхина йоцуш, косточкой доцу, дикий абрикос яц, сушить еш, юхкуш шуна, васа метта ишанаш. Вот и хуй, и сушёный сухофрукт чолча хуьлу шуна уьш. Пять штук на пол-литровый термос, кипяток, ты это на второй день ты его пьёшь. Просто слить её, сболтать её, потом его обратно чую, ты там коричневая жидкость такая. ЧӀогӀа приятно, и там без сахара, без ничего, так приятно пьётся. Но даган чӀогӀа дика хӀума ю шуна иза. Не надо никаких медикаментов. Цо стабилизировать до шуна дог, ваш мел чӀогӀа ваш долу дог сацадо шуна цо. Цхьа эти медикаменты, это цхьа лечить ё, цхьа гробить ё. Цхьа палхуй цунах. Машина просто аптека нюхал теешь, эвкалиптовое масло возьми, просто носовую полость внутри промазать, я шадич. Буквально там 3-4 дня ты вот так делаешь, в голове такая там свободная жидкость появится. Болтаться деш дац, море чохь кхеча сан. Потом ты ложишься, и салфетка эта на бок голову ложишь, а я мета, я люлишь, выдуваешь ее потихоньку. Вроде как прозрачная она, там чистая, как вода, но потом затвердеет, она как цемент, сан хулон. И после этого пройдет у тебя это. ЦӀаьцӀа мел чӀогӀа буьйсанна вижина ас чӀогӀа наб узо шас самуьйш. ЧӀогӀа нагахь бара хьийза вахо со запарить вала цхьа де, ши де, что? Забудешь это. А где Бог, где? Начни с завтрашнего дня. Да, мула. И садер ухилча, оно и на мозгу отражаться ма дой цо. Кислород мало поступает. Не, чум чӀогӀа хьежа до шайн вовшах, шайн ненойжаш чу хьежош, вукхайн чу хьежош, оцарна юха дӀа а вуьгий, короче, хӀара чӀогӀа брат ву, инспекционный поездка ю, хӀун а дина ю. Иштта нах, иштта. Короче, Ӏехош. Ца дехьа кхийсало хӀорш, юха сехьа кхийсало хӀорш, иштта. Самое смешно, это си, хуьйди, си, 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 писи. Первый ду си де хой дара. Угго ца си ду, шу меца, ца тузик яц. Си тӀе кхойдира со. И ца когнитивный диссонанс яла, иштта хир ю къине. Как бы с реальностью отвергать еш. А параллельно с реальностью. ХӀара цхьа реальность ю, а хӀара цхьа коьртачохь сформировать это параллельно. Которая входит в конфронтацию друг с другом. Сим-сим вацара сан вистхила гӀерташ. Шен йолу сцепление чуьрг шегина, цхьа чувак варина со кхуьйкха. Буьйсанна эр лелхош дац. Сразу трюкачиш буй. Цхьа Ӏедал доцучу моментехь раз, раз, там. Светофор тӀехь газ етташ, сийна кӀур хьалатесна. Представляю, цхьа гӀаьскхи машен яларе, вообще, зов дӀаелхира. Вистхила гӀерташ, дӀавижина моьтту суна, да? Хьан гуш, Султан, видать. Зашёл там. Сим-сим. Да, да, маршал дашо. Азан де чу дарте? Аса махка. Мета ба так. Нагахь иштта самаваьккхи, тхуна хьалатийча буьйсанна, сразу ты заснул там, вроде как только начал засыпать. Бучикин сон соння. Короткий вариант, яркий. Мин хӀума валлахӀи, валлахӀи, чӀогӀа доьшу со, да. Возможность йолчара Ӏуьйранца маршалла дала лаьара соьга шуьга. Маршалла ду шуьга. Шуьга ладугӀуш-м Ӏа со вицхила возможность йоцуш иштта. Телефон дочу яхийти, ца гойтуш. Иштта положение ю-кх. ЛадугӀуш Ӏаш. Дика ду, дика ду, Ибрем, всё нормально ду. Иштта потихоньку сайн болх беш ву шуна со хӀокхахь. Тахана а цхьаъ, цхьаьна цхьаъ иштта. Нормально, там уже кхета волавелла, им суна хетар, вай агӀор озош ву им, нормально ву. Короче, иштта положение ю-кх. Всё нормально ду. Дала мукъалахь. Маршалла ду, Ибрахим, сан жаул лорам самаваьккхи ахь. Вай больницехь меллиг со валлалуш, жима видео. Суна масийтта иштта хилла иза, цхьа громкий йолуш, цхьа ву. Хьан жима со валлалуш, жима, цхьа чулилханарш. Нормально ду, кино хьожуш ву со, лабай ду со. Хьан ба, хӀун ду? Дела, бе. Дела, ван мар. Селех милла вол-вол шог самавохкур волуш. Ауш сам бе, шу луьйш чу хазахеташ ладугӀуш Ӏа со. Ала, ма туху, дӀавижу ваша, иштта хьалавач, если что, къинтӀера довлиш наггахь. Олто цига оле дог догӀучух тера ду ас шу. Французин волуш бохкуш уже ли цхьа 6 литр кхана, цхьа 3 литр тӀедоьттуш, цхьа 6 литр цӀийна доьттина бевлла уьш, цунна 3 литр боху, 600 грамм дӀа тӀейоьттуш. Да, маршалла ду. Да, маршалла ду. Реза ву шуна. Да, маршалла ду, Дела могушалла. Бу баха лоьш, гӀуллакх хир ду баха. Дела хар, цхьа ког бар са лазийна вай дуьххьара тӀом болуш дуьйна, цкъа дӀабаха, масса мича вахча, мича Германия, Австрия дӀабаккхийта эли ю. Муха Франци кхаьччи со. Ши операци йина, пхенаш хийци цара суна. ХӀинца даьӀахк, ца ши бутт баьлча, йогӀу полный бедровой даьӀахк хуьйцур ю шаьш аьлла. ХӀинца 15 чохь даккха дезар ши бутт реабилитаци. Через 2 месяца йо даьӀахк хуьйцу шаьш аьлла. Хаза гӀоле хуьлуш ю суна в любом случае. Дела дика ду, да. Дела маршалла ду. ХӀо тӀай иччара, шо винчу дуьйна дӀа дӀайирзина, ши де ду-кх шо дӀайирзина. Самый нормальный реабилитация, шо дӀайирзийтар, это морская вода. Дела, чӀогӀа. Не, суна и даьӀахк тӀум яхкалуш, рак кости яра суна чохь, ас юха айса дӀагӀо ца гуьттуш, айса операци шо бохуш, етт беш латтош бара иза, етт бар бахьана долуш, и дӀаса ца йоьдуш, иза мешок юккъехь дӀакъовлаелла. Кхенаш, даьӀахк цхьанний, цхьа мумифицировать ца дина лаьтташ ду бара кхаьра гӀуллакх. Цецбевлла лелаш бара хӀорш положение. лоьш, дика лоьш болчу тера ду, царна цхьа нохчий кхачар меттиг яра, совла меттиг яра, Нью-Йорк олуш гӀала яра. Францехь. ВаллахӀи, уьш дӀатуху дика болуш. Хорам бой кхара, уьш вистхилчи, хорам хӀотта вист ца хилалуш положение ю суна кхара, Делан Къуръан вара. Нанас бен йижарий, вежарий хьовсур бац оцу тайпана. Оршцун, цхьа нахана мунислой, мунислой, цхьа со кхуза хьавеана биъ бутт хан ю. Оха беа баттахь. Соьга-м чӀогӀа хьовсо, шакхана бина ас цхьа а дика болх а бацара, цхьа а хӀума дац. Система дӀачӀагӀйича иштта хила ма хуьлу иза. Царна шайн нормально хьадогӀуш алапа ду тӀаккха. Царна цунах мотивация хуьлу, шен даггара болх бан лаьа царна тӀаккха. Дела да, Ибрахим, алапа хилчи, ца хилчи, хьуна всё равно хьайн адамаца хьайна йолу отношение ма гой хьуна, болу къинхетам буй хьайца болу. ЧӀогӀа къинхетаме къам ду кхара къам, суна-м цхьацца хӀумаш чохь иштта олуш хеза суна, дуьйцуш хеза суна, ну, валлахӀи-биллахӀи, кхузахь долу хӀара къам-м чӀогӀа дика къам ду хӀара. ХӀорш тӀехьаьжжина юьхьсибат яра, ахьа нохчий бац эр дац хӀорш. ХӀорш бист ца хилча, суна нуьцкъийн суьйлий нохчий юьхьсибат яра, къасто хала вац. ХӀорш чӀогӀа цхьа вай царна юкъана варандой бац, церан цхьа шен цхьа особый мара болуш бу вай варандой, цхьа шен отличие йолуш. Точно варандой юьхьсибат долуш. Цхьа къам ду кхара къам, хӀинца совгӀат меттигах. 90% французаш бу уьш кхузахь. Азулянаш бан а бац, бахара кхузахь кхара тӀелоцуш. Цхьа случайно эца бардохь отрубиться дина сайн. Больницехь самаваьлла цигахь цхьа лор вевзина суна, цхьа француз вевзина. Цо иштта кхуза хьавалавайтина. Делан Къуръан, вай чу ваха одиночка шен меттиг ца ло бохуш, цхьа иштта хӀумаш дара кхуза Францехь чӀогӀа дуьйцура и хӀумаш. Чу ваха меттиг а беле, кхара сразу квартира хьаелли. Ихча ца делла кхара, ну, медицинский ю кхара суна и страховка. Медицинский цхьана шаран кехат делли кхара. Дарба чӀогӀа дарба долуш, дарба деш нах хӀума бохуш. Иштта чаьчча дийций деза кху чохь дац. Чу бу вай кхузахь, йош бен вай цӀерниг вац, мила ву и 55-й вари, мила вари ца. Чу ву цигахь муха ду хаьий суна, уьш дуьйгӀумаш юй, яр дуй, вар дуй. Мила ву массо дийнахь чу вохуш, 55-й хӀу яр цуьнан ник? Тайсумов. Тайсум. Тайсум. Тайсум 55. Уьш био ши яр дуй, вар дуй. Аса цхьа хӀума эр ду, вайга хӀуъа дуьйцу Делан Къуръанора, оцу Хасавюртахь, тӀедоьгӀна, иза оьзда тӀедоьгӀна долуш долу хӀума долуш, оцу Хасавюртахь алсам ма гина суна, со кхин араваьлла яьлла вац, оха больница ван тӀехь сайн чу вогӀу го суна. Делан дегӀан оьзда нах ма бу уьш, хӀинца цхьа вай нохчий, вай зудберий, вай дукха и цхьа хӀума цхьа раз цхьа тӀе бӀаьрг сецна, цхьа чет дӀакъовлуш, цхьа куьг дуьллий дуьхьал, цхьа хӀума леладо кху вай нохчий зударша хьалха дара кхин хӀумаш. Дари вахи. Шу е кхунна юха а суна цхьаъ хилла ма аьлча. Иштта цхьа вай, цхьа нохчий вай зудбераш санна, цхьа иштта, къам дукха, цхьа иштта и дукха хер лелар дуй. Селхана кху чу веана, селхана ду, ма селхана сийсара дарий вана. Цхьа ночной будулак вацара. Оха Европехь полностью сийна цӀе ю бара, цо дӀалелаш новкъахь, короче, хьерчаш, короче, сийна цӀе массанхьа пол хуьйцуш бераш, короче, чурчаьрга ца хоьттуш, цхьа хӀун аьлла, ЛДПР-чу массо а дӀахьежчигахь. Мерси. Короче, чӀогӀа ирча сурт дара цо цига. Дика специалист вара, Турцера хьадац иштта Европехь дерг дуьйцуш. Валла, билла, сайнаш кино яьккхина, дӀагайта мегар болуш бу хӀорш. Валла, суна-м ца хаьа билла хӀорш. Ас боху хьоьга, дуьххьара даже уггар боьхачу Австри, дӀахьажа-хьажа, тигалбасали флаг гума яра цигахь, Австрехь со волчу хенахь, цхьаъ оьзда воцчу стаг ма ца гира суна гиниг, я белорус хуьлура, я украинец хуьлура, я молдовера хуьлура, цхьа бывший совковый нах. Нормально. Совковый беш хуьлура. ХӀокхеран къоман долу къам суна-м ца гина кхузахь. Шайга юхкуш эца, шайга хӀума а ю вай кхузахь. Ну, кхеран къоман долу адам, я маха тухуш наркоманаш ца гина суна хӀорш. Я галваьлла стаг суна-м ца гина хӀорш, ца хаьа, нахана хӀун нисло ца хаьа суна. Дийцар алар боху доцург. Тхай сон бохуш, я ши болтон еризам, чу боху, нах бац гал бохуш, у метта йо Европа, ерды, ва ша кхузахь, на переправлять нах боьхуш лелла, йиша бохуш. Вьетнамчу переправлять беш, ла яр ши, ахча хьаоьцуш сон. Хьадийцар яц ву. Йоккха болтон еризам. А чу вай постоянно и цхьа тема ю сон. Ва, чу, и цо къамел дечу хенахь кхин вистхила бац, де долуш вацара со, цхьа, хьалха, шун француз аьлла, ник йолуш вара со, чу аш француз олура со. Юха и австрийский дега и карта. Ну, схьавеъча уже, юха уже французский чун царна телеграмме со аьлла. Цара карта хийцина, кхин французский, кхин карта ду, со аьлла, телеграмме жо иштта. Хийцалур дора. Суна, ас баа ца беш, некъ ца бити, ас Хорватера дуьйна хьан волавелла со. Словени, ю страйкер хиннехь, Австрия, йиса, ю Германия, ю Италия, Испания. Вай йоккхагӀа, нанасийн йоккхагӀа йиш ю са Францехь хьуьлла, Страсбургехь. Лаахь цӀа вогӀуш ву со, стоп царна ког дӀабаккхийта кхара бохуш, оцу Австрия, Германия дӀабаккхийта элира соьга ког, дагӀам дац аьлла. Делахь, стоп царна дӀа цӀа воьду со аьлла. Лаахь ца лаахь хьан вагӀара аьлла, юха цо йоккхагӀа йиш ю иза аьлла, юха кхуза хьан веана. Со хьан вогӀуш, со-м тӀелеци кхара ца, со цхьанна паспорт гойтуш веана вац, со Делан Къуръан тӀера Делан гуш. И чов сай дӀа а гойтий, Бельги воьдуш вара со, изначально цӀера арабаьккхина болу некъ. Иштта чов яра, иштта чов дӀа а гойтий, кхин суна кхера бийца мотт ца хаьара цхьанна. Ас зуьйла Бельги олуш, и ког дӀагист, оцу полицейскиш тӀера Делах гуш, билет оьцуш, сим-карта оьцуш, оцу автобус тӀехь границу цхьанна меттехь сеца ца веш, оха Европехь мел бина болу некъ. Дела дахьа бу ас, иштта бина некъ ма бу аса. Некъ ша бег со войшучарна хуу ду, кху чохь а со войшу нах хила мега. Ца хилахь, хезар ду кхара со войшучарна хӀара къамел. Ас бина болу некъ. Суна-м ца нисбелла, цхьа ледара стаг нисвелла вац суна хӀокхахь. Единственное, суна ледара нисвелла волу стаг мила ву аьлчи, квадратный маж йолуш, ши маькх хьала дӀадеш, ши маькх долуш, коьртахь пес йолуш, и суьлхьанаш дегӀан мел хуьлу, и тешна бехк беха болу, жамарт болуш нах нисбеллара суна оцу новкъахь. Оцу нохчичо хьуна 100 еврох деш долу хӀума, суьйли хьуна нисвелла, суьйли 50 еврох хьуна гӀуллакх деш нислора хьуна, керстага 10 еврох хьуна гӀуллакх деш нислора хьуна. Оцу пачхьалкхо къомах стаг ван бесплатно дора гӀуллакх со, любой пачхьалкхо со чекхваьлла йолу пачхьалкхаш. Керст бу олура шош, керсто, копур керст бу бохуш, до того боьха буьйцуш бара уьш, буьйцуш хенахь. Суна-м ца нисвелла уьш, Дала мукъалахь, цхьа а цхьаъ ледара стаг. Никол, маршалла дойла хьуна. Дела реза хуьлда, могуш мел воцчунна а дойла хьуна, Дала маршалла, везан Дела. Эла, хӀинца хьуна бакъдерг хала, цӀера дуьйцуш Ӏа со, валлахӀи, дӀатавелчи, тахана жима вац со, 54 ду сан тахана леъачу дийнахь. 24 шо могуш даьккхинехь, 30 шо, мис 6 мартехь, 30 шо кхечира чевнна. ХӀинца чов дӀайийцча, чойна сагаттана кхуьуш дац. Ӏаш ву со. Оццул дегӀаца чов дӀалели аса. Вайчарна 2 миллион дезаш, гӀазкхичарна миллион дезаш операци. ТӀаккха яхаш дайча, кхара Германехь, Австрехь сохранить бина боцуш болу, цара со мичара бийр бара и сохранить яхаш дӀаделлари. Ца миша ахча хьаэр санна, хӀума дӀабохко барт. Ба, ба, ба. На дийна сай сара, да, дийна сай сара, да, ба. Бийцам чӀогӀа боьлху. Цара иштта положение юхийна. Сайн доьзал царна хьан веана хьалхара вара со, иза баккхий берий бераш долуш, баккхий бу уьш. Уьш хьийга болуш дуьйна веана хьалхара вара, чӀогӀа боьлху ма юьйцура яра, меттиган цӀий ахьа вуьйцу, тайсу ма дуьйцург дуьйцу, цӀахь баккъала. Дела, дӀавахча. Цхьа божий баь ца хилча, дӀавур вара тӀаккха. Кхоъ йоӀ ю, кхоъ кӀант ву. Оцу зудаберех бохуш, сагатдеш, хьан ца вохуш, кхузахь хӀума дац, кхузахь хьайн оьзда долуш, хьайн доьзал кхио. ХӀара французаш санна суна сайн доьзал кхиъча. Суна хьан чу бохуш болу, суна гуш болу, сайн хӀара нах буй, хӀара санна сайн доьзал кхиъча, воккхавийр вара-кх со кхузахь. ХӀунда аьлча гӀиллакх ду кхаргахь, оьзда бохуш, шадолу хӀума ду кхаца. Адамалца хила дезаш долу, шадолу дика хӀума доцург, цхьа вон боху, цхьа вон хӀума гина вац со кхарах, Делан Къуръан мара вац. ХӀинца къамеца чохь иза нах иштта ладугӀуш ю Ӏаш волуш, ца лаьхна ма ву кхарах, шен хьан чу бевдда уьш суна цхьа хилла моьттуш. ТӀаккха аса иштта нормально ву, иштта ладугӀуш, телефонаш ладугӀуш, болх кхойкхуш вара аьлла. Йо, бела а белла, арабевлла уьш суна, аса иштта дӀагайтина, къамел ца хьан дуьйцург-м кхетара со, дӀадийца ца кхета со, гӀаргум. Йо, и капельница лахлуш йина хилла цунна, эцу шолгӀачу яьнна, капельница хийца, ну, дӀаяхара со иза. Массо а Ӏуьйре Сайга хьо эккхавала моьттуш хилла те уьш? А? И молла йохуш, Аллаху акбар аьлча, хьо эккхавала моьттуш хилла те? Не, иштта возира, ас кхетабина уьш, со мила ву хаийтина ас кхарна. Аса-м кхетара сразу, Дела, хьан веача. Аса и вийно, всё равно оккхул хьовш, и вийно, и учитель, тӀаккха и хӀума. Всё равно бехказа волуш. Аса вистхилла со кхаьрга. Царех ваг вац со аьлла. Самукъаделира кхеран бакъдерг аьлча, ас хӀинца тахана оцу царна дара-кх обсуждение, чечени, нохчи аьлла долу нохчийн определение. ТӀаккха аса иштта, чечен ву, нохчи ву со олий, олу аса сайгара. ТӀаккха разница ю бохучуьра нохчи, чечени. Ас чеченаш юкъахь суьйли а бу, гӀуьнки а бу, казакаш бу, ша вега ву. ТӀаккха Чеченская республика Ичкерия аьлла, иштта пачхьалкх яра тхан. ТӀаккха цу пачхьалкх юкъахь нохчи олуш къам ду тхо. ТӀаккха оцу нохчи олуш долу къомах волу нохчи ву со олий, иштта кхетабо аса уьш. ТӀаккха со бен кхузахь хьадийцарехь, хьо Нью-Йоркехь цкъа а нохчи хилла меттиг бац бохура кхарна, шайн нохчи цкъа а гина а бац, дуьххьара со нохчи, шайн гина нохчи ву олуш ю кхара хӀокхузахь. Тахана ас дӀаяхийтина йолу цӀе хир ю кхузахь, ас вониг вон цӀе яккхийтахь, вон цӀе хир ю, ас дика цӀе яккхийтахь, дика цӀе хир ю. Къамелаш дийр ду Европара, важа бохуш. Шайн дайша елла йолу, шайн наноша елла йолу воспитание ю оцу доьзалехь, сан доьзал хеннара а, сан хеннара а нах боху чохь болу нах уггар воккханиг соьлжа, сан хеннара даже суна адам гина дац, уьш кегий бухурш вайла дуккха а. Вайлкам доккху дац кхаьрга цхьамма. Аса элира, хьалха вайх олура французы Кавказа олий, шуна дагадогӀу хӀинца. Сан хеннара Да, да. догӀу ду, хӀа? Да, да. Олура, олура. Аса элира, лоьриг иштта. Хьо иштта цӀахь долуш, иштта унизить дан, гӀазкхий французы Кавказа олура тхайх элира аса. чӀогӀа унизительно, иштта чӀогӀа, цхьа иштта унизительно хетара шу довзалц. ХӀинца девзинчул тӀаьхьа гордость ю сайн француз Кавказа алар, француз ву алар аьлла. Оцунах вообще баккхийбина ца боху, сан вон Дала кхера бакъалла. Дела бакъалла аса сайн даггара элира кхаьрга иза. Сайна етта. Муха ду аьлча, аса хӀун цхьа нохчий 80-х годах хилла болу вай нохчий. Муха бу, цхьа иштта къам ду, автобус тӀе хьалаваьлла дӀавоьдуш. Дела, да, бакъ ма ду иза. Хастаг дийцахь, Дала гӀатта ма войла со меттах таханлерчу дийнахь. Вац ца хууш ву-кх со данное время. Автобус чу хьалаваьлла, автобус чу хьавогӀуш, зуда хьалаьжча, цхьа хаза хьалха хӀуттуьйтуш, цхьа меттиг уступать, воккхачун хуьлу, цхьа хуьлу вай цӀахь. Цхьа 80 вай, цхьа юьртара хьайогӀуш, юьрта дӀайоьдуш вай хилла йолу автобус чохь хилла долу гӀиллакхаш. Вал Дела да а ду кхузахь, иштта гӀиллакх долуш меттиг ма ю вара, меттиг со волу меттиг. Дапполи хорам хуьлу суна вист ца хилуш. Жима со вист хила волавелла, суна хьаетархьа бӀаьрга ву хи дера долуш дуй. До того хорам боху суна иштта цӀа адамиг хьоьжуш цхьа, хьо автобус чохь хьалаваьлча, цхьа бер буй нах, бер хӀума цхьа хаза делла хьуна, бер хьо цу вийр велла цхьа иштта цхьа зудчун хьан дог ойла йина, цу берица йолу, ши бӀаьрг тасабелли хиъча, хьоьга и бер хьастийта хьакхийда дуккха бер, цхьа до того суна-м ца хаьара. Массанхьа бу те хьо Францехь и адам иштта, со волчехь бен дац те хьайн олий хета суна иза. Францин нах бан а бу йолчу чохь бан. Если что, агенты ладугӀуш ву со шуьга тӀаккха иштта сайн потихоньку. Салах ва салах, сама волуш сайдуцу тӀаккха. Не, вист хилла шуна веза. Дела, дика вист хилла хьо там, дика дийца иза. И тайсум чу веанчу шен дийциг деш дара вега иза. Со цу хенахь под наркозом вара со, и цара кхара, и морфиш еш, тахана юхавозийтина, Дела, сан и коган сан лазар ду моьттуш кхара суна. Трамадоли, и морфий цхьаьна еттара кхара суна. ЛадугӀуш Ӏам Ӏарон со Дела чу ваьлча айса юха. Айса юха тӀаккха дапполи цхьа тха ца багара сайн даларна кхоьруш, иза луш ю вуьйла со, даже меттавеана хьанна вист хуьлуш хилла вара со чохь. Как раз шу хьала вист хила волавелла, оха чохь шу дӀаволавелла тӀе. Кху больнице хьавогӀуш, тӀаьххьара кху больнице хьавогӀуш хенахь. Вана Дела, цхьа машене ник йолуш верг мила вара оха чу, цхьа и кӀант, цхьа чӀогӀа цхьа дика кӀант. Цунна царна вот связи ваьлла, вот тӀаьххьара иштта вистхилар хилла сан ю. Цу хенахь дуьйна оха чу больница чохь цара этӀа веш, операци еш, и даьӀахк цӀанъеш, цӀанъелла ца йолуш цаьрга иза. Йо, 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 шина баттахь этӀа веш, иштта оха чу хьавар со. Цхьа ши де, кхо де хан ю со меттавеана. Вистхила иштта мел, вистхуьлуш хир ву шуна со иштта. Дела реза хуьлда шуна. Шу самукъадолуш, дукха хенахь дуьйна цӀахь волуш дуьйна, дӀа шуьга ладугӀуш, иштта дӀаш ву со. Дела реза хуьлда шуна, везан Дела, хӀара канал йинчунна, хӀара хьайиллинчунна, хӀара лелочунна Дала Ӏалаш дойла шу, везан Дела. ХӀу дийца таро ца хуьлу сан, хӀунда аьлча доьзал цӀахь бу, вешин бераш ша верг цӀахь ву. Со бахьана долуш, царна а цхьа ямартло хиларна а кхоьру. Ткъа да дийна вацахьара, тохарехь дӀаваьккхина хир вара со кхара. Ткъа да просто нахана вовзаш волуш и хилар бахьана долуш, баш суна коча ца оьхуш, ца витина со цара, районера ара ца ваьлча. Совнах хӀума ца дуьйцуш, даже я тахана дийцинарг тоьуш ду-кх, чу йоьхчамаш бац, чу догӀу, чу лело и палли вуьйцуш. Цигахь рабство юй, ер юй, важа юй, цигахь йолу ЛГБТ юй, мичахь ю аьлча, кхузахь Ӏаш нах бу хӀума меттехь, цхьа дацара цхьа хӀума дара. Уьш гуш бац, цхьа баьхкача. Кхузахь сайн таханлерчу дийнахь цхьаъ ЛГБТ ма ца гина суна кхузахь, Делан Къуръано, ас тахана, ас со кога гӀоьттина, со араваьлча, ас специально оцу парке вахча, суьрташ дохуш, суьрташ кхуьссур ду хӀокху чу, хӀинца со волу меттехь, дукха ас везан санна, Диортехь, оцу паркехь тосучу штраф, шортах штраф бохуш, запрещено хьалхалиттина знакаш йолуш положенеш кхузахь. ХӀинца со волу хӀара беттан вера Нью-Йорк долуш, беттан 90% хьо Google чу ваьлча, чо хьагойту, ну, кхузахь, этнический французаш болу, азулянаш болуш меттиг яцара, этнический французаш болу меттиг ю хӀара меттиг. Кхузахь дац иза, цхьа кхечанхьа мичахь хӀун хир ду. Ас хьоьга ма боху даже, оцу Австрехь и флагаш гина суна, кхузахь и флагаш яц даже, ЛГБТ флагаш а яц кхузахь. Оцу Австрехь и флагаш а яра, ну, однако, валлахи, ца гина суна, уггар и боьха меттигехь юьйцу и Штефан-Плац йолчу, и цхьа церковь йолу, и цхьа меттиг ю, и цхьа уггар боьха юьйцу меттиг яра оцу Австрехь, уггар оьзда йоцу нах хуьлу бохуш. Оцу меттехь суна и оьзда доцу тӀе хӀума доьгӀна нах кӀезиг ма гира, вай Хасавюрте, Пятигорска базарахь чул кӀезиг нах ма бара цигахь. Оцу боьхачу меттехь, иза боьха ю бохуш йолу меттехь. ТӀаккха хьуна гиниг а я украинец ма вара, я белорус ма вара, ну, я Белоруссии, иза грузинчий, цхьа и санна долу къомах долу, совковый, дукха вай хьалхалера бувций вай, совковый республикаш юй, цигахь оцу къоманаш юкъахь хилла болу къомах болу нах баьлла. Суна австриец ма ца гира, цхьаъ оьзда воцчун цхьа тигалбасахь, и цхьа наколкаш йина, бу-кх уьш оцу Ставрополе араваьлла, ши мотт болуш, и карора Ӏаьржа бӀаьргаш, и цхьа лергаш, и баьццара меш, и йолуш цхьа адамах тера а доцуш нах бу-кх вай цигахь лелаш. Суна кхузахь гина-м бац уьш. Нийсса цхьа шо хан кхечира со цӀера араваьлла. ХӀокху цхьана шарахь юккъехь суна-м ца гина и нах. Нахана мичахь го-м ца хаьа суна и дуьйцуш, и буьйцуш болу ЛГБТ-ш, МЛГБТ-ш, цара юьйцуш йолу хӀумаш. Единственный, Парижехь август баттахь дара иза, со где-то кхуза кхаьчча, Франци августехь кхаьчча со, Париже вахана волуш, цхьа де хуьлу элира кхара, цхьа автобус тӀе хьа а бахка бо, я цхьана Ӏаш, цхьана урамехь волчу чу хоьцу и нах, дехьа-сехьа керта йолуш. Оцу урамехь чекхбовлий, дехьа оцу автобус чу вогӀуш бой, дӀа а буьгу и нах. Шайн цхьанхьа цхьа гӀала ю бац, цу гӀале чу вуьтуш вац, цу чунна ши ара бовлуш бац. И тигалбасахь, и уьш цхьа вуьшта болу, и зударий болу цхьа меттиг ю хӀокху Францехь аьлла, иштта дийцара соьца цхьа отдельно, цхьа город ю аьлла. Лелаш, иштта лелаш нах ца гина суна кхузахь. Балахьари гур ма бара уьш, барий? Бара дера. Масса меттал чекхваьлча санна, ган ма беза уьш балахь. Дела, беза, суна-м ца гина иза. Ахьа тӀе а вахана, адамийн цхьа хӀума хаьттича, некъахь мича ваха веза аьлла, хьан кхин дӀабийца хьуна мотт бац, и телефон Google чу гӀо баь, кхеран мотт ца хаьа. Ахьа цхьа хӀума хаьттича, хӀинца ма карта лело, Ӏама суна цу чохь кхара Ӏамийна суна и карта лело, оцу телефон чохь и карта тера дича, цхьа хала ма ца хилира лела. Ну, однако, кер-кера а луш, хьо воьдучу меттиге, адрес дӀагайташ, кер-кера а луш, воьдучу дӀавигна со. Оха Европехь долу любой къам догӀун ас дуьйцург, ма цхьа французаш бац ас тӀера. Оцу Хорватера хьабина болу некъ буй оцу новкъахь. Цхьа, единственный, Германи боьха меттиг хийтара суна, и церан полицейскиш, цхьа жӀаьлеш санна, цхьа гӀазкхий санна хийтара суна церан полицейскиш. ТӀаккха грубым бацара уьш, но цхьа кехачу оформленеш ю цара кечъеш йолу, часами, часами просто и хӀума доцург, кхин хӀума дацара цигахь а, кхин дӀа беш даже оцу кехатца, хьуна цхьа проблемаш ца еш цхьа. Иштта хьалеха со хӀума. Германи олу чекх ца волуш, тӀаьхьара пхи шо запрет ду цара суна Германи. Чу вагӀахь, чу вуллуш шаьш. Аллах, шу долчу ца ваккхийна аьлла иштта ду. Через Италию, Испанию. Мегар ду, кӀентий, ладугӀуш ву со тӀаккха, вуьйцучун ладугӀуш. Хаттарчун жоп лур ду тӀехилахь. Дика ду, дика ду. Чохь волуш хилахь. ИбрахӀим, ахь иштта хоттуш хӀума дича, ас жоп лур ду хьуна, оха чохь сан жоп ца де долуш хьуна, иштта цхьа хӀума, цхьа ЛГБТ-ш, МЛГБТ-ш юьйцуш хьуна. Сайн тӀе хӀиттелла долу хӀумаш дуй, царах долу хӀуманна ас жоп лур ду хьуна, цӀахь долу хӀумашна ца хӀитташ ахь соьга. ЦӀахь долу хӀумашна жопнаш тӀала. Кхерам бу суна чӀогӀа, ИбрахӀим. Со вовзийтар ву хьуна. Личка чу со мила ву дӀахоуьйтур ду хьуна. Иштта хӀума ду хьуна, если что. Буьйса декъала йойла шу, везан Дела. Со иштта ладугӀуш хи наб-м суна хета ца хета, кхаьрга молханаш ечча. Баркалла, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, вистхиларна Дела реза хуьлда. Йо, йо, Дала дика. Вай догӀу мила вуй. Дала маршалла дойла. Дела реза хуьлда. ЛадугӀуш ву со, да. Харц валча вара со. И цхьа хӀинца цхьа хьан даг чохь, хьан гулделла долу хӀума дац. Иза цхьа по себе, иштта цхьа гулло, и цхьа дог этар, цхьана дог эца, вукхунна дог эца, хӀокхунна дог эца, цхьа. Нехан нахана, вуьш цхьа цул цхьа семейный, цхьа шуьшшуьра, виччуьра, цхьа. Ай, цхьа дог этар, иштта держаться, цхьа вода а вира, иштта гулло, цхьа дуьйцу, цхьа дог паргӀат хӀунда долу те, в себя держаться, цхьа. Дог паргӀат долу, а дечи хӀун ду те? И дуьйцуш вара и Макрон. Делахь хийла хӀокху Россия, и заграница долу хӀума дуьйцуш нах, хӀорш бу хӀара гӀазкхий хӀорш. Суна ца кхин Ӏаш болу нах хӀокхахь, цхьа ялсаманехь борш санна, дуьне ялсамане волчу борш санна, Ӏаш санна дуьйцу цара, там Ӏаьда ду цигахь дерг, там тебе не дадут, как здесь вот. Бераш схьадоху цара. Цхьа эцна ма дов дичи бераш схьадоху хьоьгара бохуш. ХӀара хилчи, важа хилчи, хӀокхаьргара каждый день ма ду и бераш схьадохуш. Вашкара. ХӀокхаьргара цхьа хьа ца доху санна, иштта дуьйцуш дац, хӀумаш дуьйцу, важа дуьйцу, там, вот праваш, берах хӀу пол хийцийш ю, вазийш ю боху, Россия иштта дуьйцу сан. ХӀума ду. Тайсон санна шулку чу боху, палуьйчу Тайсон 55 вац. И санна шулку схьа боху. Цигахь яр дуй, ва ша цигахь хилли, ша боьхкиний нах бухкуш хилли, ша боху. Эш бичи еш. ХӀокхаьрга бераш хьан хӀунда доху ваша, хӀокхаьрга, аьтту ца боцу дукха нах бан бай хӀокху Россия. Со 100% 80% берриге хала боккхуш бу хӀокху Россия. Цхьа 20% бон ба, а цунна бисарца кара, цхьа катоьхна дисна. ХӀокхаьрга бераш ша хьажийша, аьтту ца олу алкаша деш вай борш. А бераш хьан ма ду вай хӀокхаьргара. Иштта. Цигахь массо а Ӏедало гӀо деш ду, цаьрга хӀунда дохуш ду, хӀокхаьрга, наоборот, хьан дохуш ду, хьан доху, это, у меня был отец, у меня ушёл отец, вот, мать запилась, напилась, вот. И хӀокху жизнь, и хьан юьйцуш вац. Заграницашка, даьхни хӀума, и сол цхьа кинош чохь хаза го уьш, хьалха старый кинош чохь цхьа байнаш хӀумаш лелош, и хӀумаш лело йиш юй те цигахь, хӀорта цхьа сол движенеш и хӀумаш. Маршалла ду, бойс. Барах бежан хӀума лело хьайн лаккхал ма деза. Хьалха санна, Россия санна, дӀа а хецна, угрили йиш йолуш хӀума. Шен хӀинца Россия яц ма. Ша долу латта нехан карахь ду. Шен-шен латта лела ца лелий. Нет, Булатик хаьтташ вара ду в Европе моду. Он тебе расскажет о Ставропольский край, моду бохуш дийцар, цигахь нормально ду бара цо. Накъост ву. Йо, марша нахе, хӀун ду, Ӏуьйре? Нах хетташ вара кхуза, борз вац кхуза. Европе цхьа бежан хӀума лела мода цигахь хӀун ду, хӀун бу хууш стаг вуй бохуш. А, нормально ду. Бен хаб. Даже чохь бенаш кхочуш, уьш ду, ара ца до. Борз, борз вар кхин хоьттуш, борз вар хьо варий хӀиттинарг, по-моему. Со вар им хоьттуш, со вар. О, Булат, и царна къамел дича цо а дуьйцур ду. Как там, чего там. Булат чохь ву кхузахь. Даьхни хӀума леладар хӀума, Булат, муха ду те, иштта со волу цхьа латташ хьаэцар, цхьа алсам байнаш леладар и хӀума. Шуьйра йохкар и хӀумаш дац, дуй те цкъа, леладойтуш и хӀумаш. ХӀинца цӀахь боху аьлла, мичахь? О, за граница, за граница. Ставрополе, вообще, дукха меттигаш ю, цигахь дукха аьттонаш бу. Ставрополь, со Ставрополе Ӏаш ву, за граница ву. Ну, церан за граница ву со. А так, вахархона дика вара дона, и оцу агӀор ву. Бежан кхаба дукха аьттонаш бу. Ну, любой агӀор. Цигара гӀазкхаш, по-моему, ша берш гӀала дӀабахана. Почти сёла пустуют. Керт кхо дукха дора, мах боцуш, почти йора керт кхо кара ю бохуш. Положение по краю. Не в самом Ставрополе, по краю. Вай агӀор нах почти ша берш и болх лелош бу. Бежанаш кхобуш, бежанаш леладеш, хьолеш лелош. Сан лет где-то 15 шо хьалха цӀа веана волуш шен цу берт кертахь. Машенаш хуьлура хьаяьккхина, цхьа газель шец, бортовой. Цу тӀехь ду и кӀалдаший, и тӀуй, сурий там, морзий там, хуьлура цаьрга дахьаш духкуш. ЧӀогӀа дика яра и, качество нормально было, сан где-то хьакхавеш яра цара иза. Да, где-то Ставропольский край, цигара хьакхавеш волчун тера дара цара. ЧӀогӀа дика организованный яра иза. Дика дара. Качественный хуьлура. Последний раз где-то года три назад цӀа веанча, уже яц. Уже куда-то где-то решили их там, выкинули их оттуда. Базар керта ца бохкича. Кто-то решил, наверное, приложить руку туда. Иштта свежий лаьттий, тӀуй, шурий, кӀалдий. Со-м цецваьллера, и пхи-ялх машена яра уьш лаьтташ подряд. Ай, тӀаьхьара зуламча, мича гӀан аьлча, уьш дӀаяьхна герт. ДӀаяьхна дуккха а вейлара цига. Аха, уьш къахьоьгуш бац, уьш къахьоьгуш бац цигахь. Ца гӀазкхий карабой. ГӀазкхаш. Даже а дойтуш, бежанаш, дояркаш шаьш хьабой, доить до. Иштанаш бой суна. И пасут, и доят, гӀазкхаш хьабохуш. Ца определённо. С Богом, вай цӀера хьакхоьхьуш, метта базара юхкуш ма барий уьш, всё было, и качественный ю там нормально, знаешь, вот, искусственный ю, чум ю там. Да, да. Сон цецваьллера, цӀалонча, делам дика организовать на хуза бош. Потом смотрю, цӀалонча, хошо хьалха цӀалонча. Уже яц. ХӀун до, хӀара бехк хӀун белла, шу юкъаяккхар. И до Москва, Казань, Ульяновск, цхьацца продукт кхияр ас. Газель тӀехь хьалас дукха дера, цхьа ранняя продукция, иштта. Цхьа новкъахь цхьа хилар лаьтташ, цхьа бабушкаш, цхьа помидор юхкуш, наьрс юхкуш, цхьа хӀумаш лелош. Иза азербайджанцаш карахь йолу базарш карахь, таджикаш хилар цига, законно шайн ламаз, марха деш хилар цигахь, Делах тешаш бохуш берш хилар цигахь. Цара шаьш отдел яц, начальник милиции, не милиции, эцу хӀума а ло, эцу новкъара уьш бац, шаьш дӀабахуьйту бахара цара. ХӀунда аьлча шайн базар чу ца боху, оптовый, цхьа розницу оьцуш берш, любой, Уьш шаьш, им закрыть йойту бара, цара шаьш новкъа йохкар, цхьа Ӏеш духкуш, цхьа ведар охьахиъ духкуш берш хуьлу, цхьа дукха хилар уьш хьала. Иштта ду, туьканахь болчара, иштта шайн хӀума до цара, иштта шайн туькан чу лелийта. Ӏедал царна дийца а дуьйций, закрывать йойту цара. Ас дуьйцург-м ду, вай базар яц, беркат яцара цӀахь. Цигахь сан гинарг боху ас, метта хилларг дац. Дала шом сецваьллера, свежий тӀо бу, нехча йон, кӀалд йон, новкъахь дац, допустим. Ваханчу дац, шом сецваьлла, гича сецваьллера, кӀалд йон, бермал йола. Даьтта дон, свежий даьккхина. Базарахь гича цецваьллера со. Юха, цхьа где-то кхо шо хьалха цӀа вахана вара шайн, цхьа тезет яьлла ваханчу. Цхьа а хӀума дац, мича бахана аша, мича цхьа, я думаю, цхьана переместить бина цара, шагара керта дӀадахьа кхузара бац уьш кхузахь. Да, я не муш, видать, с них прибыли меньше получается, поставили ларьки эти, поставили, там, хӀума йохуш берш. А уьш уже машина хьабохуш берш, керта ца буьту бара. Ну, чӀогӀа дика мери, там, шен цхьа угол йита еш ма хилира царна. Пхи-ялх газель тӀехь вацар, подряд лаьтташ, хьайна езарг выбираешь уже там. Ну, геркъе туьканаш хӀунда хӀиттийна мотт? Базарна, Сохранение 4 месяца. Мало как сохранение его месяц. Химия. Пальмовое масло для ешь. Да. Хранить из этого еда, я смотрю. Она с неба ахжа боятся, если он Пускай там в магазине своё продают, а здесь продают базара, своё там продают. Ну вот я дохкун дойр ду, вот получается, и дӀаяьккхитар, и дӀаяьккхира уьш. Просто кхета ца кхета, тахана и сом кер дийча, ну вот бехьеш вац. Ца. Тай долда ду, хӀумана ду, суна ду, суна тухалар. Тай дол ду, ду, шу ай цхьам дош. Цхьа нах шайн лело вийбар, цуьнан совет айле магадо иза. ХӀинца иза ма вац. ХӀора яшта масех баж хилар, бежӀой хилар, хьабогӀу суьйлу. ХӀинца тахана шадолу латташ хьалаьцна, бежнаш лазло, метта шитна лаьцна, чохь муха кхобу бежан, хьала хӀума туш, эций иза тӀаккха, ахчанца лерча, цхьанна кепара хьуна хуьлуш пайда бац, тукан ван, эца ца дуй, ахча даьхнашна дойур ду, ахча цхьатера ду, ахь дойур ду, ахь цу бежан. Царна. Тера дац цигахь дерг. Туканашка хьаоьцуш волу сан бохург шура, тӀо, это всё химия. Мичара хир ю, а бежнаш лелаш ца хилча, шура мила ю, а порошковый шурнаш ю, Китайра хьаяхьа шу. И молоко, и порошковое молоко, ши догӀу, еш вуй, и еччи пальмовое масло царна смешивать, и деччи пал бу. Нехча эс ларда. Это пластмасса натуральная. А цунах хьуна и тромбаш откуда появляются, откуда они откладывают? Пальмовое масло не растворяется в организме. Попасть, 42 градуса ма йийза, чтоб оно растворялось. Он у тебя оседает в сосудах кровеносных, потом у тебя где-то тромб сорвался, клапан перекрыл, и всё тут. 35-40 лет, раз он велло, там, или болезнь тебя мучает, потом ты умираешь. Ма ду ас бохуш дерг, это здоровье нации яц. И санна волу цомгуш волу сагах, цунах бер лартӀахь хир ма дац. Он уже будет рождаться с рождёнными какими-то проблемами. А цунах думать ма ца до, мозги надо уметь, чтобы думать об этом. Хьал, да, дагадогӀу суна со юьртахь оцу. Ненан, и цхьа ши бежан яра цунна лелош цу метте, рагӀ тӀекхаьчна, цо хьалавалийтар-кх, хьалавигахь ваккхара цигахь цу метте, нужно было там, цу рагӀ чекхйоккхуш, бежа ваха везаш хилар, цхьана улицехь. Цхьа ши барш хилар-кх, цхьаъ лахахь боьдуш, лахахь, оцу улице до, центральная улица, цу вара цхьа барш, цхьаъ ши барш хилар, вукху лахахь боьдуш, там тоже цхьаъ ши барш хилар. А щас этих земель нету, всё поразобрали, землю цига метте, барш дӀала, бежан дӀалала, меттиг бац, хӀума яц. И цхьа а и цу латташ тӀехь хӀума выращивать еш яц, ягӀеш йойтуш яц. Даже Ставрополе дӀа а бахана, цигахь и выращивать ечаьрга. И шура хӀума шайн йохка-йохуш йолу машен яц, и машенаш керста йитар лартӀахь ма дац иза. Пускай они тоже продают, хьайна еза вала, туькана эца хьайна, выбор хила ма еза. Хочешь натуральное, бери, вон, бери искусственное, там есть магазин, если хочешь. Ну, я бы советовал бы искусственное в магазине брать, 3 месяца, 6 месяцев срок годности йолуш молоко брать, тетрапаков я не советовал бы. И сметану брать эту, которую там продают.